You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man assault diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too, yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, Sky King says if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If Yo, míawoe zɔ míaƒe nukpɔlawo medowoe zɔ na mi va Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔnawo me. Tɔni Magboe enye awoe zɔa do na mi meda akpe na mi abe aleke miga tseka kpakple mi to míaƒe TV-wo dzi le satellite kple digital decoders-wo dzi. Ame aɖewo hã mía ŋkɔ sem le Facebook ŋdia meda akpe na mi abe aleke mi wɔ ɖeka kpakple mi tɔxɛ. Tɔni Magboe enye awoe zɔ do na mi me míakplɔ ge tso fifia va se ɖe gawo. Abe aleke mi nya ene ne míaƒe wɔna dze gɔmea, mikɔna nya aɖe kɔ tua mía ɖokuiwo alo mikɔna nya aɖewo kɔ da ŋusẽ mía ɖokuiwo. Abe ale yi ke mi nya ene agbe ƒe agbea nu yi ke mi le kuxiwo kple nya tuamewo, nyadzɔɖamedziwo vana le mɔ vovovowo me. Ta ehiã be kokokoa míanɔ ŋusẽ dom mía ɖokuiwo. Ta míakpɔ míaƒe ŋusẽdɔmenya. Today is January and it's the 28th day of January. So we just have 2 days to the end of the first month of the new year 2026. And this is our inspirational message. This is how we start with the activities of the morning. They threw me to the storm. I came back leading it. The proverbial lion said this. They threw me to the storm. I came back leading it. They threw me to the storm. I came back leading it. The proverbial lion said this. So, what I'm gleaning from this is that sometimes some challenges come, but they are not intended at breaking us. Not all winds that are directed at us break us up. Some build us up. Some toughen our feathers. Some toughen our wings. And all these contrary winds that blow at us drive our roots deeper. And that's how we start the show for today. Ta, dzata ɖe ma gblɔ be wotutue da ɖe ahomuwo gbe. Ahomu tutum, ya sesẽwo ƒoƒom. Gake ya wotutue da ɖe tsia gbe. Ya tsi sesẽwo nɔ dzadza gake wotutue ɖe etsia me ye trɔ va abe nunɔla ene. Nu ka kpɔm mele le nya ya me? Nu yawo wonye agbenyawo mí katã míale agbe ya me. Mí nuwo meto vovovo ta kokoko. Nu yi me tom nèlea, ate ŋu afia wò nunya. Nu yi me tom nèlea, ate afia wò gɔmesese tɔxɛ aɖe alo ate na wò gɔmesese tɔxɛ aɖe. Gakea akpa yi me kpɔm ɖo nye be em yaƒoƒoewo ke ƒona, nu yiwo ke dzɔna ɖe mía dzi, kuxiwo ke me mí tona le agbea mea, womanye nu yiwo ke agblẽ mí kokoko gakea míasrɔ̃ ale yi ke míatrɔ míaƒe kuxiwo woazu yayra, míatrɔ míaƒe efuwo, míaƒe nyatuamewo kple nyadzɔɖeamedziwo woazu yayra na mí. Ta mímegawɔ lɔgblɔdɔ, mímeganye amewo ke anɔ be dɔnɔwoe nye míatutu mí ko kpɔe ko míetsi anyi kɔ vɔ. Ke mítso anyidzeƒe kɔ anyimlɔƒe gake míasrɔ̃ ale yi ke wogatsina te gazɔna ɖe ŋgɔ gawɔna nuteƒe. Nenemae mídze míaƒe ŋdi wɔna gɔme. Yo, egbea yi ke nye ƒe dziŋgbãtɔ ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enyia, nuwo dzɔ. Le nyawo nyateƒe mea, tso nyitsɔ ya wo kaka va ɖo tsɔ va ɖo gba nya yiwo ke dzɔdzɔm ame tɔwo katã gblɔ be enuwo dzɔdzɔm aleke leke gbegbe. Eɖewo tɔ kpae, eɖewo tɔ kpae, eɖewo tɔ kpae. Ta nu yi míwɔna nye be mítsiana nyadzɔdzɔwo me akpɔ kawoe me viɖe le na mí hã. Ta nu kawoe mía atsɔ akɔ ado ŋusẽ mía ɖokui akɔ tu mía ɖokuiwo yi ke mía akpɔ viɖe le. Ta míayi ɖe howweday.com howweday.com míakpɔ nu le fi ma. Tolls on big push roads. Tolls on big push roads to fund maintenance. Governs Abuja, Minister of Roads. Tolls on big push roads to fund maintenance. Tolls nye lempo yiwo ke eʋukulawo dzɔna ga vivivi mɔ yi ke ʋukulawo nɔ dzɔdzɔm ne woɖo fiase viviviwo ko wɔ ɖe mɔwo ƒe titina wonye adzɔga dziɖuɖu xɔna. Stephen Governs Abuja gbɔgblɔm be ale yi wo kpɔma big push roads nye mɔ yiwo ke tom dukɔkplɔla John Dramani Mahama ƒe dziɖuɖu lea woatrɔ agako toll akɔ vɛ and that is trending. People talking about that today. Ho Central MP launches open door policy. People are talking about that also. Ho Central MP launches open door policy. People are talking about that this morning. Ta Ho Central MP Kpotosu gblɔ etsɔ be yeawo gbɔ le ʋuʋu yewo dɔwɔƒe ele ʋuʋu tso ɖe asi adzo ɖa ne ho titina me tsiãtɔ me tɔwo be woage ɖe edzi kple woƒe kuxiwo ale be yewoa so ta ade aɖaŋu akpɔ be leke yewo atu ŋutɔ me ɖo hã. So people are talking about that and it's a good one. Amewo be MP wo katã office le wo sia. Menya be office le Ho West tɔwo ƒe MP si and I can't independently verify all, but I think it's a good thing that me, Stephen Abuja ŋkɔ sem ŋdi ya tso miaƒe ŋutɔ me. Mi Kpotosu hã ƒe ŋkɔ sem. Alright, NPP's it's in NPP's DNA to lie. Hello, NPP's DNA is to lie, says road minister. Aɖaklutɔ ƒe member of parliament sɔ takpeha me yi la gake yi ke ganye míaƒe road minister ƒe nuƒo ɖewo ƒo tsɔ. Ena be ame aɖewo kafum, ame aɖewo ŋkume kpɔm nɛ, ame aɖewo mo kam nɛ le mɔ vovovowo ŋu. Egbɔgblɔm be ele ƒume ne NPP tɔwo be woada alakpa numevivi, numevivi alakpa ye nye NPP tɔwo ƒe agbenɔnɔ. Amewo kafum amewo dzo. Eƒe ŋkɔ etsatsam le yaƒe lɔ dzi tso tsɔ kaka va se ɖe ŋdia. Every senior high school must have a school farm. Every senior high school must have a school farm and it's also training. Ire kwa míaƒe agric minister gbɔgblɔm be secondary school míaƒe titina me suku kɔkɔ yawo katã yi ke nye senior high school so nɔ da agble agble nanɔ suku yawo katã si ne ɖo ŋku dzi operation period of Feed Yourself ŋlɔ ɖi le Atsiaƒu ƒe ta dzia, Schools had farms. Meɖo ŋku dzi be mi nɔ Kita sukua, mi agric department nɔ anyi. Ne mi agri mi nɔ agric srɔ̃m ale be wonana mi yina ɖe agble ale be míaƒo bed ada agble wonɔ agbledede fiame mi. So I mean, these are some of the things that are trending from here, from this part of Ghana. So let's start with, let's go into some details. NPP's DNA is to lie, says Stephen Agbodza. The Minister of Roads and Highways, Kwame Governs Agbodza, has accused the New Patriotic Parties of dishonesty, stating that it is inherent in their nature to lie. The statement comes amidst ongoing debates on the country's road infrastructure development. Agbodza made this comment while criticizing the NPP's record on road maintenance, claiming that the party has failed to prioritize the upkeep of existing roads. He cited statistics showing that in 2016, the country maintained 9,000 kilometers of roads, but the figure dropped to 3,000 kilometers in 2023 under NPP governance. Agbodza's comments are in response to criticisms from the NPP, particularly from former Roads and Highways Minister Francis Asenso Boakye, who defended the party's road infrastructure achievement. Asenso Boakye dismissed Agbodza's claims as misleading, stating that the NPP had constructed 13,624 kilometers of roads since 2017. The roads minister also highlighted the NDC's commitment to completing ongoing projects. Unlike the NPP, which he accused of dismissing contractors working on various projects when it assumed office in 2017, Agbodza emphasized that the NDC is focused on maintaining existing roads rather than embarking on new projects. The feud between Agbodza and the NPP reflects the ongoing political tensions leading up to the elections, and the minister's comments underscores the NDC's strategy to highlight what it sees as NPP's shortcomings in infrastructure development. Takpe ɖe ko Agbodza kple Asenso Boakye wo doradora ke ye dzi tsɔ ema. Agbodza gbɔgblɔm kpuie ko be NPP tɔvi aŋgba le gbegbe wɔ ƒome ŋu nye nu me sia ame ke le NPP kɔ alakpa alakpa ye koe. Gake Asenso Boakye yi ke nye former minister of roads gbɔgblɔm be Agbodza wa ya ka gblɔm mele o. Agbodza ŋutɔŋutɔŋutɔŋutɔ ɖi. Nu ya ka gblɔm le mɔ gbogbo yiwo do da ɖe anyi wova va le asi mɔ ŋuti. Agbodza be le akpae. Le 2016 me ye woɖu dzia, emɔ yiwo ke Mahama ƒe dziɖuɖu gbãtɔ dze ɖoɖoa ɖo va nye contractor katã le mɔ dzi. Wonye contractor katã mɔ ɖewo tsi kpo. Gakea eye wova ne mɔ li wodze gɔme womeŋu yɔyɔyɔ ŋu ta menye be woe nɔ gblɔ wɔm yɔyɔyɔ le o. Yewo me woe nɔ gblɔ wɔm o. Yewo gbagba sia gbagba dzem be emɔ yiwo ke gɔme wodze yi ke womewu nua yewo ŋu. Cool, that's it. That's been it. Okay, nye hã mekpɔm be emɔ ɖewo yi ke former government dze egɔmea, NDC dzi yim alo ewo kekem abe ne tso ho yina tsi to anya kakaka yina whatever. Ne ƒo ganyia NDC tɔ kple NPP tɔwo agblɔ ŋutɔ ƒe nya le gbɔnya fia. Alright, regional, le whole region afia míaƒe amegãtɔ me hã míaƒe regional minister nɔ Kumasi etsɔ yi ke va yi, ya ŋtsɔ yi ke etsɔ yi ke va yi. Regional ministers pledge accountability in performance contracts. I think that's another story that we should touch on briefly. Regional ministers pledge accountability in performance contracts. The Volta Regional Minister, James Gunu, has emphasized the importance of accountability and results in the implementation of performance contracts for regional coordinating councils. Speaking at the validation and signing of performance contracts in Kumasi on January. Oh, but if you let me let me the screen. Okay, so you're speaking at the validation and signing of performance contracts in Kumasi on January 27, 2026. And Gunu stressed that the contracts are a solemn commitment to service and delivery, aligning with President John Dramani Mahama's resetting agenda. And according to Gunu, implementation of the contracts is not optional, and regional ministers are fully committed to delivering for their regions and the nation. He made the statement as the Dean of Regional Ministers alongside the Chief Director of the Volta Regional Coordinating Council, Alhaji Ahmed Avona Akakpe. So, Gunu, yi ke nye Dean alo nunɔla ne nutomedzikpɔlawo katã le Ghana ƒe nutome wuiade yiwo ke me dukɔkplɔla tɔ tsi amewo ne wowɔ dɔ le. Ke míaƒe nutomedzikpɔla Honorable James Gunu gblɔ be KPIs alo Key Performance Indicators wonye nanewo yiwo ke nye dzesiwo alo taɖodzinu alo kpeɖodzinuwo yiwo ke woŋlɔ da ɖe anyi wònye nu lé ɖe anyi ne nutomedzikpɔlawo kaba be ame sia ame yi ke ava be yeava do mɔ alo aƒo emɔdodo dɔ edzi be kpɔkpɔ be ewɔ dɔ ɖe ɖoɖo yawo ŋu lé wòdze be wòawɔ dɔ. Edɔ ƒe vevienyenye nu kawo zã ge wole, kpekui kawo, ami kawo, aŋɔ kawo, eke kawo be edɔ nanye dɔ gbatsi eta yewoɖo ŋuɖoɖo anyi yewoli ɖe anyi be nu sia nu yi ke wɔm wolea ɖeke manye kpa o eye abe nunɔla ne regional ministers wo katã le Ghana ye edom ɖa be ame sia ame yi ke nye regional minister ne wɔ dɔ wɔwɔ nuteƒe ale be wòado dziɖuɖua ƒe eta ɖe dzi. All right, so I think those are some of the things that people are talking about on Holiday. Okay, let's go to the second page, the world page of holiday.com. Tinubu's Turkey trip takes unexpected tumble. Tinubu's Turkey trip takes unexpected tumble. Eha le holiday.com. Yevugbea katã gblɔm le ko le kpokploe. Nigeriatɔwo ƒe dukɔkplɔla Tinubu va yi dze anyi le Turkey. Wònye nublanuinya wògaɖo ŋukpe Afrika dukɔwo wògahe vevesese vɛ ne yewo ƒometɔwo. Ko ame aɖewo hã ɖi kokoe ne wotɔ tete Nigeria viawo ŋutɔŋutɔ yiwo ŋlɔ nuwo dana ɖe yawo me. So I think people were talking about that this morning. Tinubu's Turkey trip takes unexpected tumble. Nigeria's President Bola Tinubu expressed a brief scare during a state visit to Turkey, stumbling and falling during a reception parade in Ankara. According to the presidency, the incident was caused by a poorly laid blue carpet, and Tinubu quickly regained his balance, continuing with the program without disruption. The president, 73, was working alongside Turkish President Recep Tayyip Erdogan when he lost his footing, prompting security personnel to rush to his aid. And according to Sunday Dare, special advisor to the president on media and public communication, Tinubu is in great shape and proceeded with bilateral meetings with Turkish leaders. The incident sparked speculation about Tinubu's health, but the presidency dismissed concerns, stating that the president is hale and hearty, according to Bayo Onanuga, special advisor to the president on information and strategy. The stumble was minor and inconsequential, and Tinubu has since reassumed his official duties. Tinubu's visit to Turkey aims to strengthen Nigeria-Turkey relations with discussions on trade, defense, cooperation, energy, and investment. The president is expected to conclude his visit and return to Nigeria soon. Ta kpi koa mi kpɔkpɔ le miaƒe TV-wo dzi be dukplɔkplɔla woame eve le afi ma. Ameyibɔ yi ke nye Bola Tinubu Nigeriatɔwo ƒe dukɔkplɔla. Eƒe nya ye gbã tsi ablɔdzi ke eɖi míaƒe nutoa me hã. Nigeria dukɔkplɔla yi ɖe Turkey kaba aleke mi míkpɔnɛ ene. Wonɔna sentry ale be gbadagbawo wova ɖena matsi, salute na wo, wɔna nu mawo. Ke Bola Tinubu nɔ tea, yeƒe nyanuɖela le Aso Rock le Nigeria gbɔgblɔm be carpet aɖe alo enu yiwo woɖo ɖe anyigba be Tinubu nanɔ dzia, womeɖoe nyuie o. Wòdze be nua nale anyigba nyuiea, ye woŋgbɔ fɔ do ɖe edzi. Dzɔgbevɔ̃etɔ Tinubu vae rɔfɔ nuya dzi wòheɖiɖi. Ena be Tinubu ɖiɖi ye wògblɔ wòhedze anyi. Gake enumake sodzawo, gbadagbawo kple kpovitɔwo katã ke le edzi, woƒuduƒudu, woli kɔe do ɖe edzi kaba ŋutɔ ko enɔ te. Mawu ƒe amevevea, yewo le ame me gbɔdzɔ o, yewo ƒo wo gli koŋ o. Mawu na wòyi takpekpea dzi. Nukee doe ɖe Turkey eye adzeɖoƒe kple Erdogan yi ke nye Turkeytɔwo ƒe dukɔkplɔla tso ale yi ke wotseka abe dukɔ evewoe ene, Nigeria kple Turkey le asitsanyawo me le míaƒe dewo dzi kpɔkpɔ nyawo me kple leke gbadagbawo kpe ɖe wo nɔnɔewo ŋuti awɔ woƒe dɔwo nyo wu. Ye do Bola Tinubu ɖo ɖe Turkey hafi wòva yi zu anyidzela. Baba ne Bola Tinubu, baba ne Nigeria dukɔ. Amewo ke kom hã medze be woano nenema o, attention ne kplɔ mi. Eye wòtɔ ɖi magbɔe nye ya le Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna ƒe ta ɖe maƒo dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va. Míatrɔ ɖe Ghana katã globodo ƒe nyadzɔdzɔwo kple xexeame nyadzɔdzɔ mamlɛawo ŋuti. Tɔni megbe nye miakplɔ ɖo ŋku dzi be miaƒe nuŋɔŋlɔ ŋutsotso nyatakakawo katã no va gbɔnye le 0242670773 dzi. Ke miamewo ke miakpɔm Facebook hã, mido gbe nam faa. Like, share, comment. I read those comments when I get back. We proceed. Megbɔna. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears are river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Yo akpe na mi míaƒe nukpɔlawo abe ale ke míawo kple mi zɔzɔm adoado le míaƒe Eƒenyigba TV ƒe ŋdiwɔna dzi Tony Magbɔe nye míakplɔ. Meda akpe na mi abe ame ya le mi katã miwo ɖeka kplim le wɔnawo kpa ya hã. Kapla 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 kuki aɖe ma etae. Yo mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ nukawoe nye míaƒe nyadzɔdzɔ mamlɛawo yi ke ele yaʋala mamlɛawo dzi. Ke míayi ɖe GBC Ghana Online. GBC Ghana Online. Ɖo ŋku dzi be míele Jim Fuga Hostel le Kpɔtɔe alo Ho Technical University-a me tututu ta ne va ɖo Ho Technical University ye ne be ye Jim Fuga Hostel dzi ŋkɔ mía gbɔ ɖo ge. Míawoe nye Eʋenyigba TV. Mí mɔ kpɔm be etsɔme anu yi ke nye fiɖa míaƒe mɔmefia yi ke nye Municipal Chief Executive ne Ho Municipality Honourable Stephen Adom anye nye amekpekpe tɔxɛ ne eƒo ganyi. Aɖo ŋku dzi be fiɖa ke va dzo ɖe ke va yi me dzo ɖe ke va yi mea míaƒe Member of Parliament Honourable Edem Kofi Kpotosu enɔ mía gbɔ le Ʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna yi ke xɔ kwasiɖa etɔ̃ he gbe ɖem le yaʋalɔ katã dzi me. Ta nanɔ to dzi Stephen Adom, Municipal Chief Executive na Ho Municipality anye míaƒe special guest le Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna dzi le Fiɖagbe. Yo, míyi ɖe GBC Ghana Online míakpɔ nukawoe nye ehawo yi ke ashishi wogadzidzim ɖia. OSP's bid to join suit challenging constitutionality the office dismissed. So, mi kpɔ ne nya OSP's bid to join suit challenging constitutionality the office. I think it should be OSP's bid to join suit challenging constitutionality of his office or of the office dismissed. So that mi katã mi TV akpɔm. OSP's bid to join suit challenging constitutionality of Egulafuma, the office dismissed. So Ghana's Apex Court, the Supreme Court, has dismissed an application by the Office of the Special Prosecutor seeking to be joined as a party in a suit filed by private citizen and lawyer Noah Adamtey challenging the constitutionality of provisions set up provisions that set up the office of the special prosecutor. All right. So me ame story ajo mi over ame ame story anyi mo nya over do srɔ̃m le. GBC Ghana Online ƒe story gbãtɔ le afi ma. Ɖekadze aɖe yi ke nye senyala, ɖokuisi senyala aɖe eŋkɔe nye Noah Adamtey. Noah Adamtey eko OSP ƒe office kɔ yi ɖe wòta ʋɔnudrɔ̃ƒe be ese yi ke wokɔ de megbe na OSP ƒe office ƒe ɖoɖo yi ke nye Special Prosecutor Act 2017 Act 959 etsi atsitre míaƒe ese gã alo constitution ŋuti. Ɖe ma ta edze be wòta ʋɔnudrɔ̃ƒe alo ʋɔnudrɔ̃ƒe gã Supreme Court nato afɔkpo office ma me woate fli ɖe office me ale be woatu teƒe ma wokɔ nɔ dɔ bubu aɖe OSP ŋutɔ Kissi Agyebeng ne aƒe me. Ke Kissi Agyebeng be enya ya ka ye ta edze be yeade nu nya me gake Supreme Court yi ke nye ʋɔta ʋɔnu eɖe gbe tsɔ yi ke va yi va o nya ya meke Kissi Agyebeng o. Menye eya abe Kissi Agyebeng ƒe nya gblɔm yewo le o. Ese yi ke dzi wonɔ te ɖo hafi ɖo dɔwɔƒea globodo yiƒe nya gblɔm yewo le. Ta ne yewo hiã nea yewoyɔe. Menye ye gbɔna ese ma wɔ ge o. Esewɔtakpeha yi ke nye parliament ye wɔna se. Evɔ ƒowotasa gblɔ be ese sia se yi ke parliament nawɔ edze be wòasɔ kpakple ese gã yi ke nye míaƒe constitution. Ta ne wobe OSP ne wo dɔ ɖe ye yewo lé ŋku ɖe dɔ yiwo be ne wɔ ŋuti yewokpɔ be edɔ ma mesɔ kple ƒowotase gbalẽ yi ke nye constitution alo ame bubuwo ƒe dɔ ke wogatsɔ de asi nɛ ke fia be edɔ yawo me le ame aɖe wɔm xoxo CID loo, EOCO loo, CHRAJ loo. Edze be woatu afɔkpo dɔwɔƒe ma ƒe dɔwɔnɔme. Vɔ yewo meɖo afi ma yi ke Kissi Agyebeng ne va de nu nya me haɖe o. Ta ya nenɔ te ne yewo hiã nɛa yewoyɔe. All right, who backs Ghana's bold health reforms, setting an example for Africa? Okay, so health nyaro gadzɔ Ghana's health sector system is getting a boost from the World Health Organization as global health body affirmed its support for the country's ongoing reforms during high-level courtesy visit. A delegation led by WHO Africa Regional Director Professor Mohamed Anabi met with Ghana's Minister for World Health Organization ƒo ta dɔwɔƒe yi ke kpɔna míaƒe lãmesẽnyawo dzi yi ke nye dukɔteƒoƒowo ƒe habɔbɔ lɔdze ɖeka ƒe amekpekpe tsitsi ɖeka yi ke woyɔna be Professor Mohamed Janabi yi ke ƒe dɔ kpɔ Afrika dukɔwo katã ta ewɔ kpekpe tɔxɛ aɖe kple Akandoh yi ke nye míaƒe minister. le Ministry of Health etsɔ yi ke va yi ke kpi ɖe kɔ gbɔgblɔm be ehiã be dziɖuɖua yi ke nye xexeme dukɔteƒoƒo ƒe alɔdze ke kpɔna míaƒe lãmesẽnyawo dzi yi be yeadɔ alɔ míaƒe dziɖuɖua ale be yewoa akpɔ ɖa be mɔ kawo ŋue yewoate ŋu agbugbɔ atu míaƒe Health Ministry alo lãmesẽnya yi ke nye kɔdzi kple kɔdzidɔwɔƒewo ƒe enya ɖe te hã alo atu wo ɖe ado wo ɖe ŋgɔa. Ke Bola Tinubu kple Erdogan ƒe nɔnɔmetata dzedzem le GBC Ghana Online egbea. Tinubu va yi dze anyi le Turkey. Nya ma ele GBC Ghana Online hã ŋdia. Alright, míayi ɖe Joy News míakpɔ ŋkɔ le fi ma. Joy News gets results. Okay, this is an advertorial. Joy News gets results as Mahama Cares settles 210,840 bill for midwife battling brain aneurysm. All right, so that's an advertorial. Minority cries foul as 33 bills are rushed through Parliament under Certificate of Urgency in 2025. Yo NPP tɔwo ƒe konyi kofa. Nyitsɔ ke nye tsɔ ke va yi megblɔ eɖewo etsɔ mi ƒo ɖewo tsɔ. Ɖomahi ne ƒo ga nyi eyi lia miagbɔ agaɖo ŋku dzi na mi. Eƒe nya dzedzem afia ke yi ɖe kɔ egbalẽ gbɔgblɔm be NPP tɔwo wo fe konyi ale gbegbe elabe eƒe yi ke va yi me yi ke nye 2025 a esewɔɖoɖo kple dutuɖoɖo ɖe sia ɖe yi ke hiã sewɔtakpeha ƒe megbedede kɔ akpa gãtɔ ɖewo va ko be yewo le kpatakpata dzi. Ta se aɖe li yi ke dzi wonɔna wonɔna te ɖo kɔna enya ɖewo kɔ tɔna kpɔ ŋɔŋɔe yi ke woyɔna be Certificate of Urgency. Eƒe nya le fia ke mi aƒenyɔmakin ƒe nɔnɔmetata kpɔm afi ma gbɔgblɔm be a eŋu wɔme blaetɔ̃ vɔ te vɔ tɔ̃ ese ɖoɖo kple dutuɖoɖo yiwo ke hiã ne megbedede sewɔtakpea ƒe megbedede wɔme blaetɔ̃ vɔ tɔ̃ sɔŋ ye ve parliament tsɔ. Wodze be yewoagbɔ dzi ɖe nua nava, yewoalé ŋku ɖe eŋuti, awɔe, aɖe ɖeklemi, aku me, ake ŋku ɖe eme, akpɔ be kpɔtsɔtsɔ ke mele eme o. 33 bills were rushed through Parliament in 2025 under the Certificate of Urgency. And minority says majority should get ready for a showdown because they are not going to allow this kind of rush work this year. All right, so the minority in parliament has accused the majority of abusing the lawmaking process, warning that the passage of 33 bills under certificates of urgency in a single year amounts to ambush of the legislature. Speaking on PM Express on Tuesday, Deputy Minority Chief Whip Mohammed Habib Idrisu said the development reflects a worrying pattern since the government took office despite the promises it made to Ghanaians. In this sitting in 2026, the first sitting in 2026, and the fact that the government came into office on the back of a lot of promises, many unrealistic, many deceptive, many that actually cannot materialize. Nothing has been done, he said. The Talon MP described the majority's conduct in parliament as hasty and dismissive of due process, arguing that its so-called supermajority has been rendered irrelevant by how it is being used. And according to him, I'll quote him, last year in 2025, the majority rushed in a lot of bills which were very problematic. They rushed in bills under certificate of urgency, and overnight, there are other laying papers withdrawn, withdrawing them. There are others seeking amendment to bills that have been rushed overnight. Ta Habibi ke nye kpeɖeŋutɔ ne Aƒenyomakin le parliament gbɔgblɔm be edu yi ke dzi NDC tɔwo le kpatakpatawo tso ŋuwo vɛ ko zatsiƒe katsa ŋu nake ko be yewo de megbe ne sa kple tɔ kple tɔ. Eva nanam be kpɔtsɔtsɔ ɖewo alo vodada ɖewo va dzedzem. Ta eye wole fiya fiya wogatsɔ gbalẽ ma ɖewo vɛ be yewo ŋutɔ yewo vodada ɖewo yewo gbugbɔ ke aɖɔ ɖo. Ke abe leke mienya tsɔ yi ke va yia, meƒo aƒenye ma ke ƒe ŋku aɖewo tso nuya ŋu. Ta eƒe gɔmeɖeɖe ɖewoe nye yi. Em menye akɔ gatu NPP tɔwo ne wova le ganyi ƒoƒo me ale be nya yi ke li wogblɔ. Alright, government to issue IShowSpeed a Ghanaian passport. Yo Minister for Foreign Affairs etsɔ Samuel Okudzeto Ablakwa yi ke ganye North ŋutɔ ƒe sewɔtakpe kpemenɔla gblɔ be IShowSpeed yi ke nye modzakatsaɖila aɖe gadzi aha kple tɔkpletɔ yewowɔ ge wòazu Ghanatɔ elabe yewo dukɔmevinyenye ƒe agbalẽ tsɔ ge nɛ. So we have that there. IShowSpeed ma da ƒo ɖe abɔ. Woɖoe fia le afi aɖewo. Independence Square meyi va yi ɖu o. Enuwo mexlẽ nane tso IShowSpeed ŋu. Minister of Foreign Affairs Samuel Okudzeto Ablakwa has announced that the ministry has approved the issuance of a Ghana passport to popular American streamer and internet personality IShowSpeed following confirmation that of what he described as the influencer's irrefutable ties to Ghana. In a post on Tuesday, January 27, Mr. Ablakwa said the decision was reached as discussions that established IShowSpeed's connection to the country. He noted that the move reflects Ghana's continual openness to embracing members of the global African family who positively project the nation on the world stage. I'm quoting Ablakwa, "I am pleased to inform you that our compatriots that the Ministry of Foreign Affairs has approved the issuance of Ghanaian passport to IShowSpeed." He encouraged the influencer to contribute promoting Ghana and Africa globally, describing him as a worthy ambassador whose impact resonates beyond entertainment. Alright, so IShowSpeed yi ke nye hadzila ga no entertainer modzakaɖela yi ke wɔna nu vovovowo tsɔ dana ɖe míaƒe fonu gbadza yawo dzi. Woyɔna be blogger alo content creator alo influencer yi ke tso America, in fact, and the Canadian. Zu Ghanatɔ elabe Okudzeto nya nua kpaɖia eƒe nuwɔnawo fia be kadodo tɔxɛ aɖe le eya kple Ghana dukɔ me. Ta yewo wɔm kple su be IShowSpeed a ne wòtrɔ yia ne wòdo boblo Ghana wòhe ekatsatsa yiwo ke ahe viɖe vɛ ne Ghana dukɔ ale be wòahe ŋkɔyiyi vɛ ne sɔyawo hã. So that's that. Okudzeto Ablakwa na xexea katã nya glogodo be IShowSpeed ezu Ghana viwo lo. Woɖoe fia le ɣedzeƒe nutoa me etsɔ yi ke va yi. Evɔ me Ghana dukɔe nye dukɔ ɖeɖe yi ke me wònɔ ede dukɔ vovovowo me hafi va ɖo Ghana. Enɔ Benin kra wòkpɔ zãgbetɔ wo zãgbetɔwo wona enuwo enuwo le yame ɣe ɖum le yame evɔ wo afɔ tsi me anyigba kam o. Wòkplɔ wo ɖo ya le go ya le gbɔgbɔ ya le mawua etsatsam to vovovowo me eva ɖo Ghana gake wòva ɖo Ghana Okudzeto Ablakwa be yewowɔe wòzu Ghana vi lo. Alright, Citi Newsroom, míatɔ ɖe Citi Newsroom ŋdi Let's go to Citi Newsroom and let's find where we are there. Mobile money transactions hit 518 billion Ghana cedis in December 2025, Bank of Ghana. So that's big news. That's big deal there. We'll confirm what that implies. Rising housing costs locks Ghanaian youth out of home ownership. Will they survive? Wobe aƒetutu kple aƒeƒeƒe ƒe ga na be sɔhɛ geɖewo mota ƒleƒle mo enyawo kpaga. City begin cedi cedi, beg your pardon, cedi begins 2026 with 4% depreciation against major trading currencies. This is big news. We're going to do something about it when it's 8 o'clock. Cedi, Ghana cedi adze gbɔdzɔgbɔdzɔ. Cedi ene dola alafa ɖeka me enye ga ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ. Enye agba yi ke fe ega gagbalawo ɖuɖu ge. Ene le alɔfa ɖeka me ebubum elabe eƒe yi ke gɔme míedzea cedi-a edze akuvia wɔwɔ. Fiscal discipline strengthens as Ghana's debt stock stands at 644 billion. Ke dziɖuɖua ƒe ŋkume sesẽ ɖe ganyawo dzi kple ga mazamaza le emɔ manɔsenu na be Ghana ƒe efe ɖu eɖiɖim 644 billion Ghana cedis enye fe yi ke Ghana ɖu fifia. Five NDC Ayawaso East parliamentary aspirants to be vetted today. Ame atɔ̃ gbagba dzem be yewoazu flagatsɔla na le Ayawaso sewɔtakpehame yi ŋutɔ me. Mínya be míaƒe ambassador to Nigeria hã gbɔ be yeazu MP ta wota akɔ nɛ hã be yeage ɖe parliament le NDC wo tikiti dzi. Ame woame atɔ̃ yawo katã wo takpe ge kple agbonugblɔ yi ke le partia me wokpɔ ɖa be amewo dze hã hafi ne wo woƒe ŋkume dage ɖe akɔdagbalẽviawo dzi ava de ɖi. Vote and leave NPP bans group gatherings at polling centers. Vote and leave NPP bans group gatherings at polling centers. NPP tɔwo ƒe akɔyidagawo le memlɛa ke gbɔna me. Ŋutsua ƒe shigbe ƒe akɔya dada gewo le gbɔgblɔm be agbonugblɔwo ke le partia ŋu gbɔgblɔm be ne va da kɔkɔ tso ne aƒeme kpo anɔ takpekpe me, anɔ takpeha me, anɔ ɖeviɖeviɖevim, anɔ ŋukpeli ƒom kple tɔwo me dzi yi ke ko ŋu. Me sia ame yi ke da akɔ ne da akɔ ne NPP tɔ kɔ, go home. All right, Osei also NPP's underestimated DDEP's impact on middle class voters. Osei also gbɔgblɔm be NPP ɖe metso amewo ke nye middle class alo enye kple wo hawo yi ke le fetu dzi yawo ƒe enyawo de ta me o. Ame yiwo ke nye tsitɔwo yiwo ke nye asitsala gãgãgãwo woƒe ɖoɖowo tsɔ de tome ŋmae na be woƒe abɔ va yi to woyi ɖe to kaba ŋutɔ. UTAG KNUST backs calls for removal of GTEC boss and deputy. Ame yiwo ke le polisi dɔwɔƒe yi ke kpɔna sukugãwo katã ƒe dɔwɔna gbɔ GTEC GTEC alo yi ke woyɔna be accreditation board va yi ƒe dɔwɔgã ƒe aƒe yi ŋu. Gbalẽnyalawo ke nye nufialawo le KNUST wo katã gbɔgblɔm be yewo de megbe ne Padima ɖeɖe ɖa. Amea ke nɔ gblɔm be menye dɔkita enye dɔkita megayɔ ɖokuiwò be dɔkita megayɔ ɖokuiwò be dɔkita Padima menye dɔkɔ amewo ne aƒeme kaba ŋutɔ. Calling NPP a fake party is irresponsible Fred Blay. Fred Blay kpɔ ŋkume ne Professor Tsitsi Kwabena Boateng edzikola Professor Tsitsi former minister of environment be nya ma wògblɔ yi ke be partia nye kpahɛwo partia meƒo nu nye koŋ ame megaxoxoe no. You don't talk that way, Freddie Blay to Professor Frimpong Boateng. Last one, mobile money transactions hit 518 billion Ghana cedis in December 2025. BOG. Mobile money transactions in Ghana surged to a record 518.4 billion Ghana cedis in December 2025, underscoring the growing dominance of the digital payments in the country's financial system, according to the latest Bank of Ghana survey on economic and fiscal data. The December figure represents the highest monthly value recorded in 2025, driven by increased consumer activity during the festive season and sustained expansion in mobile money usage. Transaction volumes climbed to 982 million transactions, up from 892 million in November, reflecting both higher spending and wider adoption of digital payment channels. Mobile money zazã edzi ɖe edzi le ƒe yi ke va yi me ƒe dzinu mamlɛtɔ. Christmas ŋɔli le Christmas dzia, ame woɖo ga ɖa xo, ga ɖa xo, ga ɖo ga ɖa xo ga kakakaka xɔ ƒoƒu 518 billion Ghana cedis. Nye ga yi ke dogo tso amewo ƒe fon me yi ame bubuwo gbɔ elabe amewo wo mobile money wɔwɔ xɔm de eme ale be fia ame gbogbo mobile money zãm ale be ga yiwo ɖom wole hã ɖo wo nɔnɔewo kple woƒe xɔlɔ̃ kple wo hatiwo kple woƒe ƒometɔwo kple amewo le kɔƒe me, wo dada kple wo fofo kple tɔwo katã yi ɖe dzi ale gbegbe. So, well, that's what we have for the news from across the nation. Tony Magbenya miakplɔm. Maxɔ dometsotso kpe ɖe metrɔ va miage ɖe dunyawo me. Megaka asi wo TV ŋuti o. Life is deep, my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man assault diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burning down to the base, don't laugh at the wax, understand the flame. Don't be quick to mock, don't be quick to throw. If only you knew what the scars don't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only, if only. Sky King says, if only, if only you knew. You point your finger, but who heals the pain? You share the gossip, but who feels the shame? My tears a river no eye has seen. Don't laugh at my story till you know where I've been. Oh, if only you knew. No man cries without a reason. We're all broken, but we're still breathing. If only you knew. The sky can we rise by helping others, so feel your brother's pain. Gates show dead arms. Gates ah dead arms. That is our guard commander, Assistant Superintendent of Police, Mr. Michael Selom Kuada, marching briskly towards the Chief Justice to invite him to inspect the guard mounted to pay appropriate courtesy to his lordship. Good morning, Your Lordship. Guard of honor formed up, made up of one officer, 48 rank and file, drawn from the National Police Headquarters with the police ceremonial band in attendance, ready for inspection. ASP Michael Salom Kuada reporting, Your Lordship. The Guard Commander ASP Michael Selom Kuada has just invited His Lordship Paul Baffoe-Bonnie to inspect the guard. The Guard Commander is supported by Guard RSM Constable Felix Remo Ade. This morning's guard is also supported by the police band, headed by the Director of Music, Deputy Superintendent of Police Felix Ofe Ose Mabua. We have the bandmaster, Chief Inspector Stephen Taichu, and the drum major is Chief Inspector Daniel Ada. This is the maiden visit of the Chief Justice, His Lordship Paul Baffoe-Bonnie, to the National Police Headquarters to dialogue, to engage with the top hierarchy of the police administration, headed by the Inspector General of Police, Mr. Christian Tetteh Yohuno. His Lordship has just finished with the inspection of the guard and heading towards the dais. Your Lordship, inspection over. May I please have your permission to march off the guard, Your Lordship? Permission has been sought and same granted to allow the guard commander to march off the parade. And with all humility, shall we please keep upstanding as we take the general salute? Gates, show the arms. Gates, present arms. in column of threes. Move to the right in column of threes. Right. Turn. That is the Guard Commander, Assistant Superintendent of Police Michael Selom Kuada. He is supported by the Guard RSM, Constable Ben! Felix Remo Ade. Take post. That is the maiden visit of the Chief Justice of the Republic of Ghana, His Lordship Paul Baffoe-Bonnie, to the National Police Headquarters to engage with the top hierarchy of the Get police administration. By the left. Quick march. So we have members of the Police Management Board, headed by the Inspector General of Police, Mr. Christian Tete Yohuno. We are also fortunate to have with us the technical advisor to the Minister for the Interior, Mrs. Mamiya Tiwa Adodankwa, also here to grace the occasion. Right division. Ah, yay. Right. Up. To have with us the technical advisor to the Minister for the Interior, Mrs. Mamiya Tiwa Adodankwa, also here to grace the occasion. Right division. Ah, yay. To have Arms. Guard of honor. In close. Adate. March. Four. Wheels. Gates march off in column of threes. Move to the right in column of threes. Right. Turn. That is the Guard Commander, Assistant Superintendent of Police Michael Selom Kuada. He is supported by the Guard RSM, Constable Ben! Felix Remo Ade. Take post. That is the maiden visit of the Chief Justice of the Republic of Ghana, His Lordship Paul Baffoe-Bonnie, to the National Police Headquarters to engage with the top hierarchy of the Get police administration. By the left. Quick march. So we have members of the Police Management Board, headed by the Inspector General of Police, Mr. Christian Tete Yohuno. We are also fortunate to have with us the technical advisor to the Minister for the Interior, Mrs. Mamiya Tiwa Adodankwa, also here to grace the occasion. Right division. Ah, yay. Right. Two division. Ah, yay. Right. Ah, yes. Front. Two division. Ah, Yo nukpɔlawo akpe na mi abe ale yi ke mili kplim le míaƒe ŋdiwɔna me. Tɔni megbɔe nye miakplɔm nyamekpekpe tɔxɛ Honorable James Gahi yi ke nye Ho Titiname Tsiãtɔ ƒe nyanuɖelagã ne NPP enye amekpekpe ke le gbɔnye. Enya aɖe le mía gbɔ gbã ye nye Chief Justice Baffoe-Bonnie ƒe familiarization tour alo etsa yiwo dim wole yiyim ɖe dziɖuɖudɔwɔƒe gã ke eno parliament nyitsɔ yi ke nye tsɔ va yi eye afi ma Aƒenɔ Martin kple yewo ŋutimewo yiwo ke nye NPP sɔ takpehame yi ɖewo menɔ nyi be yewoaxɔe o, woawo do go ɖe gota ale va ɖo woƒe dzibibiwo gbɔ. Wòtsɔ fi ma eyi ɖe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea ale be wonɛ guard of honour yi ke nye bubu tɔxɛ alo bubu gãtɔ kekeake yi ke kpovitɔ te ŋu ana ame aɖe yi ke eva ta woxɔe de kpovitɔ woƒe dɔwɔƒea. Ke egblɔ be ɖee va be yeava lé ŋku ɖe woƒe dɔwɔna ŋu yeakpɔ leke yeate ŋu ado ŋusẽ yeƒe katsatsa yi ke le yewo dome elabe ekpɔ be ne kpovitɔ le ame kɔ wotsɔ fi ma ko woyina ɖe ʋɔnu ebe ʋɔnudrɔ̃ƒea ƒe ƒowota ʋɔnudrɔ̃la ye nye Chief Justice ya. Ke enye nu gbãtɔ dzi míakpɔ ɖa ʋɛ ɖe ko. Honourable Woezɔ. Yo, Tony. Abe wɔn ke. Eke lo. Míawo le dɔ dzi. Yo, ma yo. Mazã mɔnukpɔkpɔ ado gbe na míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo katã le Eʋenyigba TV, míaƒe yaʋala tɔxɛ ya dzi. Míawo le dɔ dzi. Woƒe producers wo pete, my fellow communicators, Tony, abe nya be some few hours from now la, ŋutsɔ memli la gbe la, mía age ɖe míaƒe akɔdada me. Mía Ho Central la, hours will be at Ola Senior High School. We are starting 7 a.m. and ending 2 p.m. So mazã mɔnukpɔkpɔ ya a wɔ nu ke aɖe gbeƒã na patitɔwo katã be míaƒe akɔdada magaɖo 5 p.m. o, aɖo 2 p.m. ko 7 to 2. Ta mi ɖe kuku na wo be woava kaba ko awɔe tsatsatsa akɔe na His Excellency the former Vice President and our incoming President Inshallah Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia number 3. Míakɔe nɛ koa míaƒete míadze Ho Central la míaƒe dzi adze me. So I wish all the candidates the best. May the best candidate win, and that best candidate is Excellency Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia. As a minority in a parliament, míaƒe dɔdeasie nye be we check the government, I put government into accountability be enu yiwo wɔm wole la ele teƒe loo alo mele teƒe o. Basically, we have three arms of government because of separation of powers. Eya wɔe be all these arms of government, the framers of our constitution, wokpɔe de dzesi be anyo be there should be separation of powers. So when we were in power, we make sure that all these arms of government, the executive, the judiciary, and then the legislature, we have given them that opportunity that they should operate separately without the interference of especially the executive powers of this country. But what happened was that currently what we are seeing, we make that separation of powers, that the executive should put the legislature and the government, in, the judiciary in checks, while the judiciary and then the legislature also put the executive in checks. Today, it's not happening under the current government. His Excellency John Dramani Mahama. When they were in opposition then, in opposition, we all heard all sort of comments. President Mahama, wade miaƒe judicial service ŋuti mi se ɖe mi se nya yiwo medze be ne gblɔ la eya gblɔ ɖe miaƒe judicial service ŋu. Egblɔ be judicial service la ele kotoku me na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo without any evidence. All sort of comment no kɔnyawo yi the court when the judiciary sit down, especially the 2021 election petition ma yi ke koko yi the court. Míaƒete mi kpɔ enya yiwo wobe miawo yiwo kɔ ame mi kɔ ame ɖe kɔ yi the court. Is it my duty to prove to the court be based on this and that akɔ evidence akɔkɔ vɛ ya ta mele gblɔ ɖa? No, if you take me to court, it is now your duty to prove to the court that because of this and that and that la ya ta le gbɔgblɔ be la ame ke la nye fiafi. But you are not able to do that. And you are saying be la court la never zi ɖe nyi boŋ dzi la ne makɔ evidence vɛ be la me fi nu. Who does that? Ya court be awo mele eme si gbɔ. Evɔ eya nya gɔxo dze le President Mahama kple NDC Asiedu Nketia. We all saw what happened during that those days. So when they came to power, we saw the machinations yi ke wowɔ kakaka to take away our hardworking Chief Justice, Gertrude Torkornoo. Míkpɔ nu yi ke wowɔ ɖe eŋuti and bringing this man be neva va va ava awa yewoƒe dɔ ne yewo. Nu yi ke yewo ɖo ɖe tame be neva wa la, eya ta wole kɔkɔkɔ vɛ be Justice Baffoe-Bonnie la neva wa ne yewo. And it's becoming too much. Nu ya wa mía mía minority mi be mi ma participate o. We will not participate because we don't trust the process yi ke be wowɔe kaka ame ya va nuka va zu Chief Justice o. So all that he's doing lewe is just wasting taxpayers' money. At the end of the day, mmakpɔ nu gobi nu gbagbe ɖeke tso nu ke me. Mark my words, he's just wasting our taxpayers. Etsaya dim. It's just Chief waste Justice of lea. taxpayers' money. Ta eyo va Yesterday yi that he went there. eyo va yi kpovitɔ gbɔ woɖe matsi nɛ abe ale Nuka? wòle dze TV dzi ena. Viɖe aɖeke mele eme o. Viɖe ɖeke mele eme o. Viɖe ka mi kpɔ? As a country. Nuka kpɔ mi le? Waste of taxpayers' money. Frankly speaking, that is it. So me, we are just watching them. Nu yi ke be no wa, woate ŋu awɔe. Gake the fact still remains be all that they thinking be NPP míawoe mía wokɔ wild allegation, false allegations wo ɖe míaƒe former appointees ɖewo ŋu. Up to now, nu ka mi kpɔ? Nothing. So wokɔ ame ke be be neva wɔ woƒe dɔ ne yewo be maybe woate ŋu force akɔ ame míatɔ ade nu ke la, it won't work. Waste of taxpayers' money. Ŋutsɔ wo be eva meet Speaker of Parliament. Nu ka mi kpɔ? Aha ko wofɔ ƒo ɖe kplɔ dzi wonu zã evɔ. Hã? Ah, mekpɔ video wa. Watch the video again. Eyo wu nya na mi ne míazɔ Ta ɖe. míaƒe gako be no va gblẽ ɖe mi o. Viɖe ɖeke mele ŋu o. You should sit down. Separation of powers. Ne wà dɔ, mega allow His Excellency President Mahama to be interfering in his work o. Ta separation of powers a enya be principle yi ke gblɔ be separation of power yi ke gagblɔ be checks and balances. Yes. Checks and balances. So the president should stop interfering in the judicial work. Ah, checks and balances ale Checks and balances doesn't mean that should be interfering in their work. So be asking them what to do. Mekae ŋma o meke interfere. His Excellency John Dramani Mahama. That's what we are seeing. Topic ye nye be míaƒe Chief Justice de eva yi srã speaker kple sewɔtakpe hamenɔlawo. Wotsɔ fuma yi ɖe kpovitɔwo dɔwɔƒea gbɔ. And I'm telling you, man, Ta ewɔ nu ma. Ye me be Fine. At the end of the day, viɖe medo le eme o. viɖe meke Ye mele me gbota dodo leke dukɔ So kplɔla- the Chief Justice should not allow himself for the president to be interfering in his work. He should sit down. Let us know executive power. Kuri talk where okay. Oh. Yo, akpe nyasela Honorable James Gay ema yi ke da nya ŋu ne míaƒe NPP dunyaheha. Nya ɖe ɖeka gali me kɔ gada ɖe mia gbɔ hafi maxɔ do ŋuti ƒe. Medzi be manya ne NDC tɔwo wole mía gbɔ hã wo sɔgbea. NPP's DNA is to lie, says Road Minister Agbodza. NPP's DNA is to lie, says Road Minister Agbodza. Aɖaklutɔ ƒe sewɔtakpe hame yi la yi ke ganye dziɖuɖudɔmegã yi ke kpɔna emɔwo kple mɔgãwo ƒe dodo kple woƒe dedienɔnɔ ƒe nyawo dzi le Ghana gbɔgblɔm be ele ʋume na NPP tɔ be woada alakpa. Alakpadada ŋumevivi ye nye NPP tɔwo ƒe nɔnɔme. The Minister of Roads and Highways, Kwame Governs Agbodza, has accused the New Patriotic Party of dishonesty, stating that it is inherent in their nature to lie. The statement comes amidst ongoing debates on the country's road infrastructure development. Agbodza made this comment while criticizing the NPP's road record on claiming that the party has failed to prioritize the upkeep of existing roads. He cited statistics showing that in 2016, the country maintained 9,000 kilometers of roads, but this figure dipped to 3,000 kilometers in 2023 under the NPP governance. Matorafia ko megafo. Agbodza ƒo nu etsɔ. Ɛɛ kpui ɖe ko Agbodza gbɔgblɔm be NPP tɔwo fia ŋma ale gbegbe. Elabe gbã le 2016 a, efia be Mahama gbãtɔ ƒe ŋɔlia, emɔ yiwo ke yewo ɖɔ ɖo nye 9000 kilometers of roads. Gake le 2023 a, NPP tɔwo 3000 ko wowɔ. Agbodza's comments are in response to criticisms from the NPP, particularly from former Roads and Highways Minister Francis Asenso Boakye, who defended the party's road infrastructure development achievement. Asenso Boakye dismissed Agbodza's claims as misleading, stating that the NPP is con has constructed 13,624 kilometers of roads in 2017. And the minister also highlighted the NDC's commitment to completing ongoing projects, unlike the NPP, which he accused of dismissing contractors working on various projects when it assumed office in 2017. Yi koa, Agbodza gagbɔgblɔm be eyi ke NPP tɔwo va xɔ zia le 2017 a, contractor ke nɔ dɔ wɔm le mɔ dzia mi nya wo. Gake ya yewo va, yewo kpɔ gbɔ be mɔ yiwo ke mi dze dodoa, yewo dzi yewo dzim yewo menye contractor ma o. Ke fi mi se ɖo hã, yewo eyiwo ke mi sẽ ɖe teƒe aɖea, yewo tum ɖe edzi. Eyiwo ke contractor xoxowo li dɔ wɔm na, yewo ɖe asi contractor ma hã dɔwo hã wɔm. Gake miawo, mianɔ nu me vivi me sia yi be emɔ yewoe doa wu yewoe do mɔ le gbetɔwo wu yewowo. Enye nye nya veve le ke me dzo ge mia la. Gake me medzi be manya be NDC tɔwo wole mia gbɔ hã because me sefa dzi aga me expect I want to know that. Ta me ɖe kuku me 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 hiã feedback on that. Afi manye mi ma. All right, let's go. Yo, Tony, it's laughable. Eddie Koko ŋutɔ be Honorable Agbodza yi ke I will say one way or the other, I have so much respect for when it comes to politics. They are the people some of us we look up to, we are learning from. So if comment like this coming from him, la, one blame, then enu yi keke sunu le gbɔ mi le la, ɛkpɛsɛ be ele eteƒe. Today, Agbodza is calling NPP liars. Eh? Honorable Agbodza le gbɔgblɔ be mi NPP tɔ mi nye enumevivi la alo alakpatɔwo. Erase issues geɖewoe. You see, it is not just about talking. No. We NPP people, la, ne mi abe mi ƒo nu la, we can be fast and data. I was expecting be Honorable Agbodza, eyi ke ko nɔ allegations siawo wa la, akɔ data ɖewo akɔ va disprove what our former road minister Honorable Asenso Boakye have said. But no. As another, you see, ebe yewo yewo do mɔwu miawoe alo enye mia mi da le akpa be mi do mɔwu yewoe. The records are there. Go to Ministry of Roads and Highways website. Check the number of kilometers of roads that from 2017 to 2025, 7 January, the NPP took over the management of this country, the number of kilometers of roads that we have constructed. Compare it to 2009, 7th January to 7th January 2017. Their first term, late Professor Mills and John Dramani Mahama. Let's do that comparison. That is what we are saying. That when you assess from 8 years of John, First John, late President Mills, from 2009 to 2017, 7 January. And then NPP also took it from 7 January 2017 to 7 January 2005. Let's analyze those data and see which government that has constructed a number of kilometers of roads than the other. So Agbodza should not come here. Ava nɔ nya yɔ tɔgbi gblɔ ko believe bela ne ya va gblɔ ko la Ghanaians will believe it. No, you see, we've gone past this kind of communication. Frankly speaking, Honorable Asenso Boakye came with data in parliament. Prove that when me and me no power, la, we have constructed over 13,000 kilometers of roads from 2017 to 2025, 7 January. That's what we have done. Now, Ekpɔ figure yi ke xe wòkɔ kɔkɔ va doa, Honourable Agbodza, be in 2016 they have contracted 9,000 kilometers of roads. Do you remember the State of Nation Address 2016? President Mahama, when he said that, oh, they have constructed all roads in Hohoe. Aloma, if you like, tell your producer to play that this thing for us. I'm getting the video, go ahead. They have constructed all roads in Hohoe. They've got all, they've asphalted all roads in Hohoe. That was his statement. Not though the Parliament House in 2016, ma, hafi Hohoe to wa demonstration. But auto taxi drivers over to fufu blau. Ya le gbɔgblɔ be mɔ ka be obe yi construct. But though the Parliament House, he was there before Hohoe people came out to demonstrate. It took Honorable Amewu and NPP Gabe to give Hohoe asphalt roads and other things. As I remember, so now over the of 2016, they have constructed 9,000 kilometers of roads. It is never true. Okay, assuming without admitting the fact that it is true. And then data analysis of our area. You see, in 2023, because of the COVID effect, roads you only there was no money. So Akpobela, in our government, 2023 was the year that Mimetan construct that huge number of kilometers of roads. You can check. So Agbodza is using their highest kilometer of roads that or the year that they have constructed that higher kilometer of roads. Comparing it to the one you can me perform la ya be cover one ke akodo fufu ba mi afa sela. Ara me yo yike wole nu na. You can't speak like that. But this kind of analysis la is wrong. And again, Honorable Agbodza is saying Benuka, contractors who you can hele moji fe mi yo jo le power le 2017 me la. No mi va mi va nya. The dual carriage road you hold here. The contractor, you can go sign contractor now. You are a journalist. When we came to power, did we sack the contractor? No. Investigate. We never. The dual carriage road, what to Sokode. Oh, okay, yeah. We never sacked the contractor. We never sacked the contractor. The contractor that they've signed here at Abuja, he's from Volta region. He should come and tell us that we sacked that contractor. He's a road minister now. He should come and tell us. Again, Asikuma to Peki, Sky Plus, the Eastern Corridor Road, the first sky. Tell us, Honorable Agbodza, come back and tell us when NPP came to power, la, we sacked that contractor. We sacked first sky. Bemegawa Dole Momanju. Road leader, Yikego Onanuke, Avenue Amiva, power, the same Eastern Corridor portion of it. Road leader, never chinemi bela kemi Amiva la, we mean a road leader. Me, I am talking about Volta. He is from Volta region. So I believe that all that he said, the majority have much evidence. So I am mentioning the roads and the contractors that they have assigned these roads to before they left power. Abu Amano when NPP came, they served those contractors. It is not true. So he, Agbodza, rather, is a liar. You he, Agbodza, Honorable Agbodza, you are a liar. Alakpatoya nu. Eh? Maybe fit to Again, he said that when we came to power, all the roads that they were they started constructing before they left power, we stop Moma Opete in his statement. Again, the so-called day to hold one carriage road. None of them contractor pay the power. Look how I'm not go for Google more the power. But when we came, NPP came, go and check. We not complete a more hour. No. We've completed that project. Just land on that. Nanɔ te ɖe afi ma, mi nya dzi ge. Elabe nye. Mawu nu na wɔ nyuie ɖe. Ee, me kuku, me kuku. Yo, merci. Akpe. Nye megbe, nye mewɔ cut mo lo, me Okay. gbɔgblɔm be ɖe mi dzi ge le afi ma. So land on that. Ta kpɔ be ɖeko woguglu mɔ xa, emɔwoe xa. Ya ɖe pole tiɛwoe kɔ va da ɖe ekɔ ɖe eh, wotsina fire service tɔwo be no gu no gbã woƒe kpɔ no yi ɖe megbe. Egazɔ mɔ yi dzi kpɔ. Yes. Ne tso eʋua fia yina ɖe. Mele gende every week kloe. Ekpɔ leke mɔ le tsa. Yes, we will come to that. Alright, yo nya nyaselawo kple ŋkpɔlawo, maxɔ dometsotso kpui aɖe ne metrɔ va míazɔ ɖe ŋgɔ. Enyagbe aɖewo li, aƒenyo Makin gblɔ nya aɖewo, Maha Maha gblɔ nya aɖewo, medzi miase nya mawo keŋ ne metrɔ va tso dometsotsoa mea, míazɔ ɖe ŋgɔ. Change is calling Ghana, and that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. This presser may not be done and done well without at least talking about this third term agenda. We are aware that Mr. President himself says he's not interested in third term agenda. But we take this opportunity to also mention to Mr. President that, Mr. President, we are aware that many of your party members want to push the agenda. Please tell them one more time. Maybe when you said so in Singapore, they didn't hear you. Mr. President, Mr. President, you haven't spoken about your non-interest in third term in Ghana. Please, tell your people that you are not interested at all. They shouldn't lead you into temptation. And by the way, it is not possible. Also, we have heard that certain people have filed certain processes at the court. We also have this to tell my Lord Baffoe-Bonnie. We know that this job was handed to you on a silver platter. We know that you have your masters to please. But my Lord Baffoe-Bonnie, in the end, when history is being written, it will be your name. And to our judges at the Supreme Court, Ghanaians are watching how you determine the matters that are coming before you. Will question your own integrity. When you came for vetting, you made certain commitment to the people of Ghana. Ghanaians heard you. So again, the mighty minority is watching you. Will not be silenced by threat of contempt. If by criticizing the judiciary, they will march us into Nsawam, we are ready to become prisoners of conscience. Thank you very much. This presser may not be done and done well without at least talking about this third term agenda. We are aware that Mr. President himself says he's not interested in third term agenda. But we take this opportunity to also mention to Mr. President that, Mr. President, we are aware that many of your party members want to push the agenda. Please tell them one more time. Maybe when you said so in Singapore, they didn't hear you. Mr. President, Mr. President, you haven't spoken about your non-interest in third term in Ghana. Please, tell your people that you are not interested at all. They shouldn't lead you into temptation. And by the way, it is not possible. Also, we have heard that certain people have filed certain processes at the court. We also have this to tell my Lord Baffoe-Bonnie. We know that this job was handed to you on a silver platter. We know that you have your masters to please. But my Lord Baffoe-Bonnie, in the end, when history is being written, it will be your name. And to our judges at the Supreme Court, Ghanaians are watching how you determine the matters that are coming before you. Will question your own integrity. When you came for vetting, you made certain commitment to the people of Ghana. Ghanaians heard you. So again, the mighty minority is watching you. Will not be silenced by threat of contempt. If by criticizing the judiciary, they will march us into Nsawam. We are ready to become prisoners of conscience. Thank you very much. Yo, nukpɔla, Ʋeŋgba TV ƒe ŋdiwɔna enye ya dzim ke egbatɔ hã le tɔxɛ. Nyamekpekpe woame eve yiwo ke menɔ mɔ kpɔm na be woanɔ gbɔnye le ganyi ma, wo katã wosɔ ta kplim. Azɔ Honourable James Gay yi ke ɖea nya ŋu ne Otsitsina nutome NPP tɔ ye ƒo nu do ŋgɔ ke Honourable Seƒadzi Agama egbã gatsi megbe. Ma, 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 madzi be mía, míawɔ ɖɔɖɔɖo mɔ ale be ne ŋkpɔ le mía ŋkɔ se ma, megawɔ nɔ wɔm abe ne mí sã ko mí, míxo breki nɔ ta Honourable. Ne wɔ ɖe, na wò ɖɔɖɔɖoa na wòe zɔ. Ya tɔ ni me zɔ ɖe ŋu. Ekpɔ be medze mɔ gɔme ɖo gbedeasi ɖa. Be mele mɔ dzi gbɔna. Abe nanewo dzɔ le mɔta. Ɖeka ye nyi ma abɔbɔ fi anɔ meɖe akpa but long and short enye be ʋu ke me menɔ la, articulator ɖe va tso mɔ le Mɔli gate. Menya nu ka dzɔ abe take me time ɖe si nu abe wòtɔ move ɖa le mɔ dzi mi mikpɔ access. So enye one of the factors wo ke wɔe be medo megbe viɖe gake meva ɖo kaba viɖe. Wona menya be ɖeko midze egɔme abe 5 minutes eke miaƒe meva ɖo. So eya ma. Gake mado taflatse ne miaƒe nukpɔlawo be míawɔ ɖɔɖɔɖo le ema ŋu. Akpe. Yo, ta mi mi do taflatse na mi. Míadzi be wɔna nanɔ tsotsom kpokpokpo. Míanɔ ye hadzidzi nɔ gegrem akpa elabe dunya wɔna wɔna tsotso kalakala wonye. Ta dzoxɔxɔ ma ye míkɔ va awɔ wɔna. Eyo, mena mienya do ŋgɔ be ne Mawu wɔe fiɖagbe ganyi ƒoa míaƒe mɔmefia Honourable Stephen Adom ye hã míaƒe ezi xɔdzoea dzi nɔ ge kpakple mi. Ta Eʋenyigba TV ƒe ŋdi wɔna yi ke du kpem ɖo gbe ɖe xexea katã me enye aseme miele ke nyamekpekpe tɔxɛwo wole gbɔnye. Ame yi ke ŋƒome nye Honourable Seƒadzi Agama yi ke nye míaƒe ame tsiãtɔe ame ƒe assembly menɔla ganye nyanuɖela gã ne NDC ta amegã ɖewo nye ale gbegbe. Woe zɔ. Stephen Agbodza gblɔ nya ɖe be eʋu yi ke trana le lãme ne NDC tɔ ya alakpa. NPP. Alakpa. NPP. NPP. Stephen Agbodza nye aɖakutɔ ƒe MP. Governance. Governance Stephen Agbodza. Ah, Kwame. Stephen mele me. Kwame Governance. Kwame le eme ɖi. Kwame Governance Kwame Agbodza. Agbodza. Kwame Governance Agbodza. Kwame Governance Agbodza yo abeke pardon. Kwame Agbodza. Wobe numevivi ye koe nye NDC, NPP tɔwo ƒe agbenɔnɔ. Abe nya ma ye nɔ mikɔ nɔ dzɔ ƒlɔm ɖe afi ne be. Nuka tututu ta wòdze be wòƒo nu aleke alo gbã ɖe argument alo logic and logical reasoning yi ke mi katã míewɔ le suku. Le argument wɔwɔ ɖe edze ese to enya sea be dunyahela ɖe nagblɔ be ame yiwo katã le dunyahexea mea wonye alakpadalawo globodoa. Is that logical reasoning? Yes, even more than logical. In the sense be mi mate ŋu agblɔ be atiglinyitɔ pete wonye alakpatɔ. Gake nu yi ke magblɔ nye be ame ɖewo le wo mea wodie be yewoaɖi anukware ne wo ɖokui kple amegbetɔ ƒomea. Gake akpa gãtɔa alakpa ko wodana. Question mebia nye be ɖe na ame aɖe be NPP tɔwo katã nye alakpatɔ it is in their DNA to lie. Is that logical reasoning? Ene be yes. Ya ya mele gbɔgblɔ be ɖe menye NPP tɔwo pete nye alakpa o. So it's not logical But reasoning. majority of them, no logical deductions o si gbɔ wɔ ne. Eze me ɖa ɖe, ame atɔ agblɔ nya ɖe kɔa nu be o mathematical terms wo le mi zãna agblɔ be o ele o. So we strike percentage akpɔ be ɖe is it plausible be the higher percentage of them are liars and is in their DNA and edze le woƒe nuwɔnawo me. Eya ta mele gbɔgblɔ be ame nyui ɖewo le NPP me. Gake babia nye be ame mawo ɖe NPP tɔwo na mɔ wo be ne woado ɖe gota ne nyateƒee ne doa. Si geɖe ame mawoa ɖewo ɖena kpo ɖe wo dzi aƒo wo eke woate ŋu awu woawu eke wo ke woa suspend woa suspend. Eyi wo ke woada ɖi nu me na be ne woɖu ne woku tse woawɔe. So so magblɔ be ame nyui ɖewo le NPP me and and Steve Sebaji cannot prove to us here be NPP tɔwo wo da ɖi nu me na Nyasala. amewo. Andy Appiah Kubi, Honorable Andy Appiah Kubi. No, then you should retract that statement and apologize to the party. Nukpɔla medzi ma xɔ dometsotsɔ ɖe No, medzi this míase is- nya No, ɖe no, hold on no, hold on no, hold that on hold on statement. hold on hold on No. medzi be ɖe nya me bia enu srɔ̃m mi le menye enya ko heme mi le o Yes, aha, so menye alo so me- also wo- don't James allow- Ta- Odokowe dzi la, me- me- Odokowe dzi, at least. That's, No. but, that's my show. My Yes, show. Tony. Allow me to moderate. So Good. me, me, I'm a Good. Ta. But I expect Ben to control James No, because menye he has had control. his turn. Menye ne ŋu ƒom nya ɖewo gblɔ ne le vo da ɖi nuɖuɖu me na. Nana me, what Eye evidence you have? nye le fia no va kafla no va fia be hamea me kawoe nye ka ene mɔkpɔkpɔ amewo be wova gblɔ nya ameawoe nye ka Andy ame mɔ yɔ me le That nye is when you mekpɔe. should subject me to proof. Hold on. Meɖe kuku ɖe asi ma wònye tɔ. Nya me bia kpui ɖe koe nye be ela ɖe be dumegã nagblɔ be amewo katã le dunyaheha me me woda alakpa. Video ɖe le le menɔ ƒoƒom yi ke dukɔkplɔla John Dramani Mahama nye nya ɖewo gblɔ be Ghana is calling for change alo change is falling. Meɖe kuku mi gaƒo ŋma na o just mi ƒo abe zi eve zi etɔ̃ ɖe ko mia Ghanatɔ na se nane yi ke. O gake le nye ƒe tɔ disorganized. No, nenye no, be- hold on, hold on, hold on, hold on. Oh, Tony, no. You are not Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. Change is calling Ghana. And that's Kennedy, Honorable Kennedy Agyapong. All right. Ta míaƒe dukɔkplɔla His Excellency John Dramani Mahama gbɔgblɔm be change is calling Ghana. And that's Honorable Kennedy Agyapong. Now, nye menye platform kɔŋkɔ bubu dom ne Honorable Kennedy Agyapong lo. Nya ya gblɔm dukɔkplɔla ɖe nyateƒe wònye medzi be míatsoe tsɔ kpama enya ɖe hã nya be nyateƒe wònye gblɔm dukɔkplɔla John Dramani Mahama le be change is calling Ghana. And Ghana, nga, and that is Honorable Kennedy Agyapong. Ke na amewo katã le partia menye le akpatɔ ɖe. Nu ke na fi le ma mea, dukɔkplɔla endorse Kennedy ƒe nyagbɔgblɔ aɖewo kple afɔɖeɖe aɖewo. Nyateƒe ke le governance ƒe nya me. What's the gravity of wit in his argument? Honorable. Yeah, Tony, le nyawo gɔmedzedze ma megblɔ be mi mate ŋu agblɔe be NPP tɔwo pete wonye alakpatɔ. Ke ame ɖewo le wo me at least, ame vi sue ɖewo le wo me. Wodie be yewoato anukware gake womenana mɔ o. Eye eɖewo tsa ezu ɔku na wo. Eɖewo mawo ve nu wotsi agbe. Ya ta ne mele gbɔgblɔ be amea ɖewoa, woɖena woƒe agbe ɖa. Amea ɖewoa, Mawu ve wo nu wotsi agbe va gblɔnɛa, I still stand by it 120%. All right. Abe Tony, mayi ɖe nya gbɔ. Nenye be Listen. ɖe ewoƒe A nukpɔlawo good ƒe nya show, se. listen, a good show is Oh, moderated. Tony, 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 Listen, Tony, Tony. listen, listen. Tony, Tony, mayi ɖe nya nye You dzi la. cannot E break, e break moderate into your first. yourself. A good show is moderated. And now, wo le show you crowd interjecting crowd. That brings the best out of you. So when you're Jerome, so let's just do understand that a good show is moderated, and the one moderating is trained to do his job. Daniel Laladi, Stevens, is it not a hasty generalization in arguments? Tony, mekpɔ be le agbadze be yeaɖem ɖa le nyamawo gbɔ. And Enye I ko want to topic adadi, prove, mo I want ko to topic prove adadi. be What I have said be ame yiwo ke tona nyateƒe le NPP me zi geɖe la, they become like. That's not my topic, please. Sir, yes, listen I'm, to I'm me. building an argument. I have emphasized the need for the show to be well moderated. Yes, so allow me to. Respectfully, allow me to moderate the show. Tangi Blomile Nyebedi, is this argument not a hasty generalization? Because I'm attached to MDC taller, like Do we welcome things like this in our modern 21st century politics? I mean, they could be Tony, ne me na mom me build nye point today. How would you elicit the response? that build you the want? point and leave out So poison I'm and building my killing. point. I beg you, Please allow leave, me to build leave my out point. the poison of the people. Leave those things. Leave it out. When it is true, you seated Leave here, you know it is true, 100%. Let them off in your So poison. so let me prove it because my reputation is at stake. Mele gbɔgblɔ be nu mawo dzɔna le NPP me. Andy Appiah-Kubi, former MP, e come out va gblɔe boldly be because of anukwareɖewo yi be aɖi la, yewo tɔ dze agbagba be yewoaɖe yeƒe agbe ɖa, wode aɖi nu ene yi ɖu. Egbe mi le nu ƒo la, John Kumah ƒe ku la, controversy mawo la, mete ŋu kle yi o. So those are things that I want to use to build my point. Then again, Honorable Agbodza megblɔ be NPP tɔwo katã o alo wo pete o. Ebe lying is in their DNA according to your headline ke mi publish le Who We Dey. So enu yi ke wògblɔ la, ele gbɔgblɔ be alakpa edle wobe ʋuka me. Now, kaka se video. And ni me se video, but Good. I read your story. So very good. Then So- you should understand the video. bro, Maybe I have to pull it out, and that you don't feel interjected because nyayo but it's MPP talk with DNA. It's in their DNA to lie. So that's just what you could blow me like. But you don't hear her. Then here, go ahead and build other points. That's fine. Yes, ehia be míaɖe wo gɔme ne Ghanatɔ ne woanya ame yiwo ke ƒomevi wonyo. Egbe mi le nu ƒo ɖe. NPP tɔwo ne woyi ɖe yewo ŋutɔŋutɔ ƒe takpekpe, etsi keke me lé ɖe asi taflatse me ɖe me le advert wa ne water company ɖe kɔ o. Etsi keke me lé ɖe asi kɔ aɖe womanoe le woƒe meeting o. Why do you think that? Womaɖu nu le wo nɔewo gbɔ, womano tsi le wo nɔewo gbɔ just because they are afraid for their lives. So when I said that la, it is true. And Honorable Agbodza, despite the fact be nye mekpɔ video tse la, mekpɔe se be Honorable Agbodza megblɔ be NPP tɔwo pete o. And nenye be wògblɔe kura tse la, eɖe nanewo fia. Number one, number of kilometer of roads wɔ ke NPP tɔ le gbɔgblɔ be yewo construct la, to prove be it is truly in their DNA la, figure keke Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency the former president of Ghana, Hekot la, eto vovo na Alhaji Bawumia be figure in terms of road infrastructure yiwo ke be yewo wa. And many of the roads hail outline be yewo construct la, egbe la, Honorable Agbodza as Minister of Roads and Highways, woƒe agbagbadzedzewo ɖee fia be la, emɔ mawo la, womedo geɖe o. Le kpɔɖeŋu me, Nsawam Ɔfankɔ mɔ mawo pete nɔ record dzi be yewo doe. Ake NDC eva zi dzi hafi va gbɔ do mɔ mawo. And enye nublanuinya ŋutɔ be nɔvinye James ke ava bɔbɔ fi ŋdi ke anɔ those rotten records wo defend, whereas wo ŋutɔŋutɔ de du me mɔ ke nye Ziavi mɔ was under construction before the NPP came into power 2017. Bia be kaka va ɖo vivia ɖe emɔ ma ɖe wodoea. Womedoe o. Ba mi kpɔ Honorable Bosin woyi ɖe site va wɔ video kple tɔmɔ abe contractor is on site. Ake mia de mɔ party wɔ nɔ dzi ƒe nyi emɔ keke wode tome contractor nɔ site aƒe mi va la mi me tɔ wu nu o. So how can you defend the record be de yewo do mɔ wu ɛ ɛ ɛ nuka Ghana president o pete even from the days of Kwame Nkrumah. Ya fifie ya le mia lé ɖe nu be de emɔwo gblɔ mi le de mi me doe o. Tony, before NPP came to power or immediately they came to power la, road project wo nɔ edzi yi le dukɔ keme under the cocoa roads. NPP tɔwo va ɖo asi project ma dzi be yewo di be ne yewo audit the contract documents o. Audit eɖeɖe la, e cost 10 million Ghana cedis. Just the audit. Whereas contractors wo be certificates wo le pending. Mi gbɔ be yewo ma release ega ne wo. Le míaƒe ho nutome le fi la, Barracks New Town to Takla Kpeŋue Xɔdzo va de nutokokoe me. Etsi for 8 years womewɔe o. UHAS bypass. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gbugbɔ va ka sod ne project kemi under first sky. Egbugbɔ va nɔ zi dzi ƒe ene, womewɔ naneke le mɔ kemi ŋu o. Emɔ geɖewo tsi akpo dzi, akrɔfu mɔ tso le sɔkɔɖe gbɔ game yi ɖe akrɔfu kaka la do ɖe ba me. Bridge ɖe ko wova wa ɖe ayame, steel bridge ɖe. For 8 years, womewɔ naneke le ŋu o. Even in the Ashanti region, mi se abe NPP MP ɖeka nɔ President Mahama admonish bena ne megaɖe mɔ ma o, no ɖe asi le mɔwo ŋu ne yewo wa edume mɔwo ko highways o la, no megawɔe o. Enya ma edo gbe le parliament. Indeed, NPP de facto prime minister Gabby Otso-Darko le eƒe engagement dɔ kple NPP agents alo delegates wo alo party members wo la, egblɔe be yewoƒe MPs ɖewo kura tse la, wotsi tre ɖe emɔwawa ŋu le yewoƒe tena. So ne ebe Honourable Agbodza le gbɔgblɔ be alakpa ko mi dana, ele miaƒe ʋuka me. And mi me to na nyateƒe o. Nyi me kpɔ fika Honourable Agbodza dze agɔ le o. Ke nyateƒee di wòle be ne do. Eya ta egbe he mɔ nyawo he le dzi bobobo le dukɔ keme. At least every region out of the 16 regions, every region, there is a big push project ongoing. Mía gbɔ le fi, mí le wokpɔ ɖe, tso Atimpoku va Nyinawasi, va Sɔkɔɖe, va Ho, mí le kpɔ, tso le Guinness kɔ yi ɖe eleke yɔni, kɔ yi ɖe Agbɔtime, kpetɔe. Mí le dɔwo kpɔ ɖe, contractor wo le site. At least wole mɔwo xa gba be woakeke mɔwo ɖe edzi. Those are things we call tangible projects wɛ, not the imaginary ones wɛ he NPP tɔwo kɔ da ɖe agbalẽ dzi be yewoakɔ do fuflugba ne Ghanatɔwo. Indeed, Tony, before NPP came to power in 2017, wodo ŋugbe ne mí be yewoado aƒlawu mɔ, hotu aƒlawu mɔ. Hotu aƒlawu mɔ ɖe, James Gay ke bɔblɔ fi eƒe boss Perry Kwasi Nuwɔdu. Egblɔ be yewoado hotu aƒlawu mɔ wòazrɔ̃ anɔ dzo dam mamamama abe ahuhɔ̃e nene. But for 8 years, nuka NPP tɔ wɔ ale o? Fifi la míle nu ƒo la, drivers wo no load heyina ɖe aƒlawu la le be woado to aɖaklo ava yi ɖe Sogakɔƒe, ayi ɖe Akatsi hafi ayi ɖe aƒlawu. Gake egbe ɖe, edɔ le edzi yi le mɔ mawo dzi. The only complaint he mese tso drivers wo gbɔ nye be wole mɔwo gbugbɔ grade yi, le filling wa, le mɔwo expand. Gake yi woɖe kuku be ɖe ne ŋu ke ŋdi me la, ne wokpɔ gbɔ be contractors wo wowu tsi ɖe mɔ dzi be le yi ke mɔ le ke yi wole manage fifia la, yewoatɔ anɔ dzi zɔ anɔ yiyi anɔ gbɔgbɔ ɣeyiɣi ke fufu maɖe fu ne yewo o. So nenye be ame ɖe va tɔ ɖe edutoƒo hegblɔ be yiwoe do mɔ wu pete le Ghana ƒe history tso Kwame Nkrumah ŋɔli kaka va ɖo fifia. Gake nu mawo mele edzedze le du kewo me xoxoa wodo mɔ wo le o ɖe. Ɖe míakafu amewo alo míaɖe ŋkɔ na wo be alakpatɔwo nyoa? Enɔ nye ƒe du me fi nɔ nye tso Dɔma Ahinkro, district capital ɖeka ɖe fi be Dɔma West, Nkrankwanta. During the NPP era, wodo mɔ less than half a kilometer. Wokplɔ journalist wo wova wɔ documentary le mɔ dzi be la yiwo la yewodo Dɔma to Nkrankwanta mɔ. Va ɖo gbe ezɔ ƒe dɔ le dzi yi le mɔ kemi dzi. So NPP tɔ ɖe alakpa ya la mi kɔe ne wɛ. They are first class liars. And menye fifia wodze egɔme alo tɔ ni. Wodze egɔme tso Ghana ƒe gɔmedzedze, Kwame Nkrumah ŋɔli, alakpa ke wo da ɖe Kwame Nkrumah si, ekanka nyami lo, Kwame Nkrumah wɔ ake, elɔ Ghana ƒe sika pete kɔ ɖa dzra ɖo ɖe teƒe ɖe, kple tɔ mawo pete pete pete. Ele edzi gbe. Eya ta ne èlé ŋku ɖe wo la, ne NPP tɔ le nya gblɔ, vevietɔ woƒe nunɔlawo, ne xɔ nya ma dzi se la, ke baba ne wò ŋutɔ. Aƒenyo Makin ƒe press conference a wòhewɔ ale kple tɔ míwo pete, ame sia ame nya be alakpa da wòle. So Tony, alakpatɔ ko ɖe, alakpatɔ wònyo. Enya nyi megblɔe be ne enye nane wɔ la, ne woyɔ nua ƒe ŋkɔ na wò, ne mesɔ na wò la, nàtrɔ dzime. Akpe nukpɔlawo, Honourable Sefadzi Agama yi ke ɖea nya ŋu ne NDC le tsitsinametsia ŋutɔ me ƒe nuƒoe ma. Miese yio matrɔ ɖe James ge ŋuti. Ke enya yeye aɖe gale toa me ye nye Cedi begins 2026 with 4% depreciation against major trading currencies. Cedi begins 2026 with 4% depreciation against major trading currencies. Cedi dze gbɔdzɔgbɔdzɔ le ƒe yeye ke me míedze. Ke e cedi ene le alɔfa ɖeka me ado le wò game ne be yeagbe ga gleglegle. Ne be yeatsɔ Ghana ga atsɔ gbe gbetadukɔ ƒe gawo tɔtɔtɔ dɔla. Abu cedi ene le alɔfa ɖeka sia alɔfa ɖeka me. All right, the Ghana cedi has begun 2026 under renewed pressure, depreciating by an average of 4% against major trading currencies. Data from the Bank of Ghana's January 2026 summary of economic and financial data show the cedi trading at 10.88 Ghana cedis to the US dollar on the interbank market, compared with 10.45 at the end of December 2025 and a 4% depreciation rate. Beyond the dollar, the cedi also lost 4.9% against British pound and 4.1% against euro, trading at 14.77 Ghana cedis to the pound and 12.80 Ghana cedis to the euro on the interbank market, respectively, over the period under review. Over the last 2 weeks, the cedi recorded mixed performance across segments of the foreign exchange market. And the retail market, the local currency exchange at about 12 Ghana cedis to the dollar due to the lingering demand pressures. And I'll repeat this one. In the retail market, the local currency has changed at about 12 Ghana cedis to the dollar due to lingering demand pressures. The dollar slipped modestly against the cedi, moving from 11.9 to 12.15, while the pound and euro firmly closing at 11.30 Ghana cedis and 14.20 respectively. Ta yi ɖe kɔ míawo ta xlẽ mi le globo dɔ nyi gblɔm le be cedi ƒe ŋusẽ yi ko kpɔ ɖe dollar ŋu hafi ƒe yi ke va wu nu le this December me Christmas dzia edze gbɔdzɔgbɔdzɔ cedi dze gbɔdzɔgbɔdzɔ ʋɛ ke ne be agbe ga gleglegle eye ne tso 100 cedi sia 100 cedi ne be agbe ga 4 cedi 4 cedi gu ge le me zi geɖe mi yawo wogblɔna be marginal analysis le economics ma ne menya si gã tsa la o nya ya mekanam o elabe megagbam hã o gakea ne va ɖo asitsatsa nuƒeƒle le gbetadukɔwo mea ega ya ne wo multiply alo ne gbe ga gleglegle kpɔ be ebu ga zã ta Bank of Ghana gbɔgblɔ be nu yi ke na nu ya dzɔdzɔ nye be fifia demand pressure hafi amewo dollar dzi mazɔ le abe fia ŋkubia amewo be yewoado nu tso gbetadukɔ me spending is beginning ta gazazã egadɔdɔ ɖe gbetadukɔ me agbadɔdɔ edzidzim ɖe edzi elabe ƒewo ŋu amewo dzro woƒe agbawo ta amewo dzi be woado agba enanam be fifia ne yi ɖe ame yiwo kɔ gbana ga le sirikiwo dzi foreign exchange teƒe mɔ 12 Ghana cedi ye wo gagba mi ta 12 cedi kɔ ke na hafi axɔ dollar ɖeka enyawo le me fũ gake aleke mawɔe kpokploe míase gɔme koe nye ya matrɔ ɖe James Genji. Yo, Tony akpe ba ma ɖe kuku be hafi ma va substantive topic ke nye second topic a mawa clarification ɖeka vɛ ɖe yi ke enu yi ke nɔvinye ƒo ŋuti. And I love the way you are handling the show this morning. Kudos. You see, ne be mi va fi be mi va ƒo nu ɖe. Egba de dzi ta. Subject na mi be ne mi kɔ evidence kple tɔwo kɔkɔ vɛ. You see, matter this is a national platform. You can't come here and split anything. You can just susu be va yo susu me ko la agblɔ ko atsotso. No. Our program are not very rich. O. People will not be respecting the program. Now, nɔvinye le fi le nya ɖewo gblɔ be John Kuma ku just because eto nyateƒe NPP. Worry, o poison. You see, this kind of comment, menya se o. Evidence kala si wɛ. Tẹ̀lé John Kuma nya ka gblɔ yi ke wɔ be NPP tɔwo wi. Eye medical report ka gblɔ be John Kuma la poison ewi. Didn't we hear the wife, the former wife? Eh? John Kuma, the late John Kuma, esrɔ̃ eku be va ɖe srɔ̃ ŋtsɔ. Enya ka wògblɔ? Me dispute this so called allegations wɔ eyi ke mia NDC tɔ mi kɔ va do ɖe eŋua. So you can't come and sit here, ava nɔ nya ɖe tɔgbe yi ke ke me nya naneke tso ŋu o la, ava nɔ gbɔgblɔ just because you have given opportunity to talk on air. Eh? Bɔna opportunity eva ƒo nu le air ta la, ekɔsɛ nya ne sa ke nya va susu eme ko la agblɔ. No, you don't talk like this. Mele teƒe o. Ɖe gbe ɖe mese nya gbe ke ne ɖe ze dzugba ɖe fia. Ah, mese dzugba ɖe ko. Because menye mese. Mele gbɔgblɔ be just because opportunity has been given to him ta ya tsa va kɔ ava ƒo nu ɖe sia ɖe. No, it is never the best. It is not. No. So you want to tell us whether the late most, a whole president, Keku in power, should we say whether UNDC to where we are? To me, brother President Mahama Kuli to where we are. Mr. Host, see what the baby the late most Keku in power, you where we. Do to nyateƒe aɖe yi ke tse. So see gbɔgbɔlɔ le ɖe that's what the whole communication officer is saying. Okay, gake Andiaku bi ɖo gblɔ nya ma. Andiaku mi I am here be ase nyamie be Andiaku bi la egblɔ nya ma be la party tɔwo wui e evidence ka le si be la o party tɔ be ya be party tɔ la o poison so evidence ele agbe evidence ka le si be la party tɔwoe nenye be nyateƒe nya nyo be la egblɔ nya nie evidence ka le si be la ame yawo poison ya tiɛ ta pe onya be ame ke wo poison ya ame mawo gali be ta yi ɖe kɔ ta ɖua nu ke be la no la ame mawo. Ɛsɛ wɔ ma da mɛ bɛ atso kɔ ava nɔ nya ɖe sia ɖe gblɔ. Kemi bɛ atse mi bɛ mi kɔ ta kɛsɛ bɛ president Mahama kuli tɔ ya wu ɛ late news. Ɛfɛ ɛfɛ ɛ ɛ ɛ pre ɛ ɛrɛ tsɔ ne na hɔze le ɛ ɛ ɛ vice president first John Mr. Atta late Mr. Atta subi se bɛ John Mahama ní ọmọ bí wọ́n yìí kẹ́kẹ́ kú ntọ́ le plane mɛ subi se bɛ UNDC tɔwɛ wu ɛ ame gbogbo kò kele kuku le NDC mɛ subi se bɛ la yóò lɛ wua so this time ɛ mɛ daba fi aba nɔ nya dɔ tɔ gbolo gblɔ. Report me dogo ame. Ahun aso report ka do bɛ la NPP tɔwɛ wu ameke John Kuma which report ka do bɛ la NPP tɔwɛ wu John Kuma abu aba gbɔgblɔ fia nɔ gbɔgblɔ. Eh? Abu ava gbɔgblɔ fia nɔ gbɔgblɔ. And again, road nu ke ke gblɔ mi le. I was expecting my brother ava gblɔ be ewe assemblyman ya no le Home Municipal Assembly le fi. Ziavimo, I am challenging you. Bring the contract document bella. Emi o o o award contract ya be no no de quota. Emo ma di ya na NPP tɔ mi va la mi da si le ŋu. Bring the contract document. I am challenging you, son of your assembly member of Bosomtwe electoral area. Eh? Bring that contract document. Be Ziavi to Amfueta Muamala. NPP tɔwɔ va la, o da si le edɔma. Convert eyawo award na con mɔma. Convert ya bɛ mo wa. When we came la, honourable Divabosi kaba wa nu tebe la, at least one time awa teƒe agree teƒe la be wòanɔ motorable. You are assemblyman, you don't come and sit here ava nɔ nya ya tɔgbe wo gblɔ o. Ke mi ava assembly le nu edɔ ka wɔ le fi mi le. Be atso kɔ ava va da alakpa kɔ evɔ. I am challenging you again. Bring the contract document. Ziavi Tutuome, Afueta, bring that contract document. Which states, Bella? Mi NPP tó mi sign contract ma Bella. No de kóta mọ́ ma jí. Abúlé NPP tó mi fala gbígbẹ́ mẹ́wẹ̀ o. Don't come and sit here. Ababa no, ababa no, ababa no, ababa no, ababa no, ala adalẹ fiya no kiwe alẹ fiya. You don't come and sit here and say this kind of things, my brother. That is not it. And then a contract o, you claim that no mi ba mi yan contract o le mo ji. Ziabi to tso me mo contract ale mi ba le mi mi le mo ji ya. Ziabi to an fẹ́ ta, e mi ba mi yan contract ale mo ji. Mele wo bia, ye mi va mi wɔ le mɔ dzia? Contract ye mi awɔ ni ɖe, mekpɔ be mia mi va mi gava add to it o. So please, when you come here, at least, many, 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 many few, you can say it before other people, but not when I am seated. Somebody agama. No, we were more, we have done our best. Okay, hold on. Afi mía ge ɖe nya ma gbɔ, ɖo ŋku dzi be enɔ nya ɖe gblɔm tso Kubi ŋuti. Nya menɔ afɔ ɖem afɔta nɛ be hasty generalization atso nya ɖeka akɔ ko abe o nenema wòle alo nane dzɔ ɖe afia ko abe dzɔdzɔm teƒe ɖe sia ɖe. Me mekpɔe be enye good argument o gake ebe edɔa ne si be nyi ye kpɔ hafi gbɔgblɔm be am Kubi ŋkɔ nye Andy Appiah Kubi. Appiah Kubi be wo poison ya enye Ghana World reporter ɖe me ɖe mi de ɖe yame ne miakpɔ ɖa. So I was poisoned, suffered a lot of pain. NPP MP who led Ken must go protest details. But what I'm finding difficulty doing is, nyeme story ŋutɔ kpɔm o lo. Ewoe ko ŋua ɖo la ʋu story ŋutɔ makpɔ. Nukpɔlawo no kpo wobe ebe I was poisoned, suffered a lot of pain. NPP MP who led Ken must go protest details. Ta Ken must go nye Ofori-Atta. Mema, Yes. yi katã mi da asi ɖe dzi. Ta Appiah Kubi hã nye member of parliament yi ke nɔ ŋgɔ ne member of parliament mamlɛawo be ne wogblɔ ne Nana Akufo-Addo be ne ɖe Ken Ofori-Atta ɖa as finance minister ema ema yewo dze gɔme hafi wogava ɖe asi nya ma ŋuti ta ɖe ya nya nye menya ne nya ma ta. Okay, that's that, but I can't find the story, seriously. You Okay, see, let's go ahead. Okay. Now let me tell you, egblɔe do ŋgɔ be Appiah Kubi wo nya yi ke ko gblɔ la ele in two ways. Topic ke ko le gblɔ be I was poisoned, suffered a lot of what? Pain. Pain. Just because inɔ ŋgɔ na nuka Ken must go. Si be gblɔ le, esi be gblɔ le wa. Akpe so ne efia be NPP tɔ ka va poison. Ema gblɔ be nye mekpɔ story o, so I can't. So details ka le Appiah Kubi si be NPP tɔwoe eya poison eya Appiah Kubi. And again, ko nya be NPP tɔwoe poison ni, nya be temi nya be ne wa nu la, it's a criminal offence. Is that not it? Yeah. So why is he seated? Eme ko kpɔ be NPP tɔ kewoe wa nua yi, o da asi le wo le zɔzɔ. Ne ka ƒe ŋkɔ wòate ŋu yɔ ɖe be la, you were poison. Okay, Nyasala, this is a political show and edunya amenyae. Yes. Ta nye ma dzi be nya ɖewo nava tɔ fia yi ke ne wova lé ŋku ɖe míaƒe wɔnawo katã ŋuti alo de ŋkume wo kpɔ be mi mewɔ dɔ nyuie o. Ta medzi be mi mi kpɔ le fia maxlẽ. The lead convener of the Fix the Country and Democracy Hub, Oliver Barker-Vormawor, has revealed the former member of parliament for Asante Akim, alo Ashanti Akim North, Andy Appiah Kubi was poisoned by his own government. According to Oliver Barker-Vormawor, Andy Kubi had to seek protection from the U.S. Embassy. He asserted that the former NPP MP foresaw the risk of right, obstructive side. Ŋo dzodzom. Ta kpi ɖe kɔ ni gblɔm wole boŋ fia nye be Barker-Vormawor ye gblɔ gblɔ be. Yes, no, but the story you yourself you sent Hold to on, hold him. on, let me know. You sent this Why? story to him. Why the outburst? Ma de ni me. Eh, But then you why the outburst? You sent the topic to him. So according agbalẽ gbɔgblɔm be Oliver Yesu Kristo. Barker-Vormawor gbɔgblɔm be wode ŋu eŋume ne Andy Kubi alo poisoning. I mean, that's basically what we are finding there. So, all right. So, however, speaking to CTFM, Appiah Kubi, he was a target because he said he was a target. No, I'm not saying that word. However, speaking to CTFM, Appiah Kubi, he was a target. The story is not well written. I leave this for Let me tell you. for it. You see, the Sevaji has been exposed. His lies has been exposed. You said Appiah Kubi. He is the same person who sent the topic to you. Is that not it? Yeah. So, Oh, you nyaji, you nyaji kakwa. so the story that you sent Never to gonna blow. to our host, every way to crack me story. Number one, Fivie ele gbɔgblɔ Barker-Vormawor, who is an NDC activist, telling us whether Appiah Kubi the poison. So the story we are even discussing now, crack many Appiah Appiah Kubi eya le gbɔgblɔ be poison lo. We are hearing it from Oliver Barker-Vormawor, an NDC activist. So why should we take this story serious? Ɛsɛ wɔn da. Menya Appiah Kubi ŋutɔ le nya gblɔ Barker-Vormawor ya be ma va bɔbɔ. Okay, me je. Ne ma ne ma va discuss. Oliver detail. When I expose attempts to stab and poison me, Barker-Vormawor be ye ŋutɔ hã wobɔ to he one one poison. When I exposed attempts to stab and poison me in jail, the government finally admitted that they planted a national security operative. Oh, I think this is too outrageous. Let's leave So you this. see, Let's no evidence, no You know evidence, why? no evidence. Don't know why. Let's leave this topic. No, no evidence. No, let me expose their lies here. Jirorito Nyang. Jirorito No, their lies must be exposed. Forward it to me. Forward it to me right now. No. No, you know what? I have to Let's- expose their lies. But what I'm saying is that let's leave this. It's Ah. outrageous. My kɔ ta gblɔ ne bɛ fɛ nya sɔrɔ n'o sɛmɛ bɛ de ìmɛ kɔ tso bi dɛ kɛlɛ o bɛ nya ya ke gblɔ lɛ mɔ. Ɛmɛ ne ko ne mi fɛ nya sɛ la ba lakpa didiri tɔ yi o NDC tɔ ya o. Ɛyɛ coming back to the road contract o yi kɛ gblɔ lɛ come to Akrofu. When we were in power, the late sorry, the former president John Agyekum Kufuor, Sokode to Bame road ma, Bekawe. It was President Kufuor's regime. Yami Wanyema. Tangi ne be agbɔkɔ bɛ nya. When we came, when they came to power, over 8 years, look how the Topic moment. a change. Me jibe nya nkpɔlɔ nɔ tɔtɔ da ni bia me le nye be Eh. nya gbɔmlɔ be mia democrat o me duɔ o duia. Eya no, ele gbɔgblɔ be per the story keke gblɔ le la, nye be la you were contracted dada yi. Be no third emo before we came, when we came la, we left the contract. Ye me bia me And o that, duia. no, whenever no, and I am telling you, Bella, that is not the contract. And I am challenging you, Bella, you should bring that contract, which states, Bella, oh, oh, award, and one contractor. But no tag them. The only contract you can go award ne contractor, but never covet. I am challenging him. He's an assemblyman. Okay. But when we came to power, Me when jibe nya bena kɔ ne no ble o la. Ta fifia Yes. honorable gbɔ nya ɖe be wotso mɔ da asi ne kɔtra be do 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 de mia demo. Yeah, yeah, me le titi. Egbe be mele me o. Melemo, Kaka gɔta ko. Obenawa, Obenawa. that is the contract. Ewe. Ewe. Akpɛ. So when we came na, we gaba continue bella no grade dem mo bɛ ata no moto abo ɛyin fi mi to ta ne bɛ zɔn amɔ ma jira kɔ bɛla kun ɛta wà nanu ko sami dagba ba grade ɛmɔ ma fine o no moto abo the only thing left yɛn ko bɛla yafo Kota ɖe. ko ta ɖe dzi. Afi mi dzo. Afi mi dzo. Ɛsɛ mi nana so that road la. O wɔ ma o yɔ be big push aɖe le ma. No, ní general award contract ma bɛ no da tag ɖe dzi o, no fo ko ta ɖe dzi o. Ɛsɛ mi nana so àwọn kàmɛ sí tiɛ bɛ when we were leaving we signed that contract. Ni bia me le be No. fifia fifia wo wɔ ma. O bɛ dalẹ̀ n'adɛ kɛ wà lɛ mɔ ma dzi o. Ta futu futu. Yes. Fufu le mɔ dzi. Ɛlɛ dzi. Okay. All right. CD. Ɛsɛ mi nana so n'o b'a bɔ bɔlɔ fi ke ba lɛ nya tɔgbo nya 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 tɔgbo egblɔ la enye alakpa ne mɛ dalɛ challenge tɛ sɔrɔ fia assembly ma ɛ ɛ Akrofu o le host municipal tɛ bring that contract document when you were in power egblɔ bɛ la lower sɔkɔ de tuba mɛ mɔ I am challenging you, bring that contract document for us to see. Na expose me fi afimatsojo, expose me here. Oh, no. Expose me here. I am challenging you. Bẹ́ẹ̀ni ayé kẹ́kẹ́ gbọ́dọ̀ lẹ́yìn ẹni àlàpà. There is no contract document like that before you left power. CD, let me tell you, as for NDC, over propaganda, watanji anowa. Yes, the Dr. Bawumia gbọ̀nyàdẹ́fà ibẹ̀, when your fundamentals are weak la, the exchange rate will expose you. So based on that, then keke miami not to to the power na, we handed over a dollar to 14 cedis to enuka 14 to $1. Eya mi kɔ ne apejo. It's on record. You can check from Bank of Ghana. That time that thing have 17 cedis, but it is not true. Bank of Ghana, you can check 14 Ghana cedis. I mean that's still on apejo. So when they came la quickly la, this current governor ever inject lẹ́yìn yẹn gbọlọlọ from his own mouth, governor, in just 2 weeks ago, Ebe ɖiɖe te yewo kɔ ŋuti. He has injected over 10 billion US dollars ɖe cedi stabilization ya me. When you listen to him, over 10 good billion dollars. Think be la, ne wogblɔ be la Doctor Bawumia la is incompetent. Ne wogblɔ be wònu ke. And míaƒete mi le kpɔ le be ebe yi ma gate ŋu awɔe sɔn. Didi te yi ŋu. Governor ŋutɔ gblɔe. Yi ma ga wa da injection ma la ga kɔ gbeta ga nɔ injecting into to stabilize the cedi la yi ma ga eya gɔme eke mi dze ɖo. Ne ya ke cedi ete kple du ƒu wa. Ta edzi be medzi míaɖe nua gɔme kpɔ ame ɖewo hã míatɔ tɔtɔ mía nɔviwo le Togo me si geɖe wonɔ vocal lɔm ɖe eme. Ta ne míze míaƒe yevugbe gãgãwo adze mía gbã me nɔ ta gbɔgblɔm be ɖe gbɔgblɔm be Bank of Ghana Governor. megã ebe yewo ko ga dɔla Be- fifi ten Billion. kɔ da Be ɖe million, banks billion. kɔ ne banks be nɔnɔ gbagbam. Yes, to Ale be ga stabilize. nabɔ. Ale be aleke dɔla nɔ dzi ma. Hɛdzi ne didi. Evɔ zi geɖe gamawo gadodowo nye. Thank you. Ta ebe egbɔgblɔ be fia etsi. Etsi. Ta Yeƒo aba nɛ. yemega gatsɔ ge agbe yemega galo yi ke yewotsɔ wɔ dutu ɖewo dɔ tsɔ ge ada ɖi ne banku be ɔnu gbagbam. Banku. Ta dukɔ ŋutɔ ne kplɔ ɖokui. Nenema gblɔm mi la. Tututu. Ta ye ta ga. Ega dze du. The people they are so incompetent. Ta wògbɔ dzi ɖi. Mi Yes. nua gɔme. Eya ko mi. I am challenging them. Ne governor nɔ la mega inject ega ɖe me. And you see by the end of this year, fi ke dollar to cedi aɖo. Eh? Governor no no. They are saying that Ato Forson is good, is competent enough. Ato is forcing. It's forcing. Ya me force ma. Forcing na hey, bro, governor is telling you be ya yele ga ɖe mɔ me. Ne nye gblɔ governor ŋutɔ la, Ye eya le gbɔgblɔ. Eya o. Míawo ma gakɔ over 10 billion US dollars ame va le cedi stabilization how dey. At the end of the day, profit can be called on abe tukɔ nene just to claim bela atoklitɔ la o o le good to humiliate the former vice president. So because of that, a whole country should inject over 10 billion US dollars. You know how much you are talking about here? All right, tapo tanam. As a number. So, but the challenge ma throw again, eh? Governor no lola, alo Bank of Ghana no lola, no ta. But I get a gadeke then game. Let me call it if really, I don't force it, mama, they are really forcing. Let me call it. Ayo, nukpɔlawo James Gay ƒe ŋkume ma mi se. NPP tɔwo ƒe nyanuɖela le xɔ tsitsina me tsia ŋutɔ me ƒe gbe ma mi se. Meɖo trɔm ɖe Honorable Sefa Dziagame ŋuti ale be hã naɖo enyawo ŋuti na mi. Fifia wowɔ gblɔm be dɔla edze ŋusẽ kpɔkpɔ ʋee míaƒe cedi edze gbɔdzɔgbɔdzɔ. Ne be agbe gagleglegle fia eye cedi alɔfa ɖeka tsa cedi alɔfa ɖeka yi ke gbagena la kɔ cedi ene bu ge le eme elabe cedi gadze gbɔdzɔgbɔdzɔ ʋee ʋee. Honorable Sefa Dzi, metrɔ ɖe ŋu. Yeah, Tony, ma do tafa tse be andi apia ku bi be video eme ɖo ɖa wɔ ɖe. Mele kuku at least. Medɔm tso ŋuti. Le dɔ wa tso ŋuti ta míase abe program ke awɔ. Very well. Tony, meda akpe. Kpɔ zi geɖe ne nye a ne enye ame ɖe kexe alakpa le woƒe DNA me la, ɣesia ɣi koe la akpe fu. Nɔvinye James wɔ nublanui wɔm le ŋdi ke wole nu ƒom. Egɔme be enu ke wohe gblɔ le la, eya ŋutɔ dze nya be alakpa wònyo. Enye ɖe Tony, womate ŋu anɔ dedu nye me mɔ do. Ya government ɖe va power. Ya menye member of that government. No mean a person than the director of communications for the constituency. Ya project stagger for 8 good years. Womewɔ naneke tso ŋu o. Ake va le gbɔgblɔ be la, the outgone NDC government la only awarded the construction of culvert. Fine. Ta le nukpɔkpɔ wɔ nu la, culvert la eɖi ƒo ne mia ziavi kple tsome nuƒotɔwo, enutometɔwo. And enye alakpa because Honourable Bosson, Divine Bosson, ne mi yi ɖe eƒe TikTok page fifi la, miakpɔ video ke wòwɔ le site kemi kplɔ journalist ɖe ŋui le yi ke gblɔ be mɔ le dzi yewoawu nu le yi ko ɖe me. Aƒe mɔ tsia esi gbe le ƒe enyi me. Egbe ke va bɔblɔ vi ɖe enya nyi ne ɖe bia nɔ smart tutu I wish be esɔe issue kemi. Me ƒo ve ɖe ma kpa o. Elabe elabe ne yi ɖe ziavi la ziavitɔ kewo ke ase mía ŋkɔ alo ke akpɔ wɔ le mɔ dzi le ŋdi ke la ale be nu bia gbe wɔ. Be ɖe eka ɖe edzi be ɖe yi nye dumevi nyuia because edumevi nyui la ele be ne fight ne be dukɔ. So akpa mía la yi dzi wɔ. Eh, poisoning nyawo kple tɔ míawo ɖe. I have a litany of people he míate ŋu atɔ asi wo edzi be anytime wobe yewoaɖi anukware le NPP me la, wova bu woƒe agbe. Aƒenɔ eh, nuka eh, Hawa eh, Yakubu eya ŋutɔ gblɔe le eƒe dɔnɔba dzi ɖe ebe yenya be ɖewo poison ye. And Andy Appiah Kubi le eƒe media engagements wo me ebe eyi la ameketɔwo ho poison le yome woƒe list le esi ya release list ɛ kple agbewe and Captain Smart is a living witness. Eme be ɖe medɔ ŋutsu ŋuti ta. Eme ɖeka ƒo gbɔ. Ɖe mía ta ɖe. Tɔni me ɖeka. Sidi. Ele vu lém kabakaba. Ta me vu lém o. Menya be me menya be me wa. Ya ta me menya be me wa si gbe le ku ɖe agbe wa ko gake mayi ɖe nya dzi. Mayi ɖe nya dzi. Tɔni. Hold on. Sidi eƒe. Maɖe nane tome ne nyasela. Ekpɔ ne enua mi kpe ɖo dzi kple evidence. Evidence a yi ke ƒo ge mia la ekpea wu wò ŋufo. Abe ne ƒo ŋua be hey ɖo nya ŋu ke dzona kɔ evidence a do. Ta eme dɔm tso ma kɔa mega a wo me belaboring in media we are belaboring enua leke gblɔ eto me tsi ge na mo. Tɔni be se Mi ɖe enya tɔ be la nyi nya me de gbɔ. media score ta ɖe. Ta akpa ke mi atɔ akɔe ɖe me nam. Ake ɖe ko edzi be MPP tɔ ma le akpa ke le wobe ʋu ka me ɖe. Ne míaƒe nukpɔla kple nyaselawo ɖe nunɔ dzesi de yi da ɖe anyi. Eh, Tony, eh, cedi eh, depreciation eh, enye nu ɖe kexe mínya be míaƒe cedi abe dukɔ nena menye ega keke míate ŋu agblɔ be e recover fully o. Indeed, finance minister, eh, the Bank of Ghana governor, egblɔe be fifi le afi keke míkɔ cedi kɔ ɖoe la, ahiã be mía sustain yi. Ta míamɔ míaƒe gbedodoɖa be condition kewoe hena be míaƒe cedi eyi dzi. Kaka ŋtsɔ ke kura IMF be míaƒe ga eya le eh, leke magblɔ eya ƒe kludome alo eya nye the most stable currency le Africa. Eye le xexe me la, eya cedi eya nye ega enelia keke le eh, edu dzi alo le ʋiʋli. Gake NPP tɔ be amedɔdɔ le fie gbee gbe ebe artificial economic growth wɔ eke mi. Gake nu ɖeka me de dzesi be NPP tɔ la tɔni. Eh, funny enough la, ne ŋɖe be yeanyo ne dukɔ kevi ɖe la, woƒu du va wova be ne yewo claim credit. Gake ne wɔ abe nuwo be yeada akɔ vi ɖe la, ke hɛ yewo gblɔe ne mi NDC tɔwoe abe leke James gbɔgblɔ vi be incompetent. Meɖo ŋku dzi ɖe ame ɖe tse ɖo ko va tɔ ɖe TV ŋgɔ incompetent John Mahama, incompetent John Mahama le nu wuɔ e dissociate eɖokui from the economy. Bawumia megawɔa commentary ɖeke tso economy o digitization digitization eya ko va wɔ ta kɔ ge ɖe election 24 me. Ya mía pete mi kpɔ result ɛ. Egbe míawo mi le gbɔgblɔ be ɖe cedi ɖe it is still work in progress. Mi le asitɔtrɔ wɔa be ne wòagasẽ wu le keke wòsẽ yi. And currency ɖe sia ɖe la, ɣeyiɣi ɖewo li la a depreciate, ɣeyiɣi ɖewo li la a appreciate. So ne be míaƒe cedi he depreciate by 4% le ƒe keme, according to the Bank of Ghana governor, ke míabia mía ɖokui be ɖe nu kawoe wɔa mí nɔ ƒe ke va yi me eye 2025, 2026 ke mí megate ŋu wɔe o, ke wɔe be depreciation edze egɔme na ke míatu ko ɖe ya nu. Enye dzidzɔ ne Ghanatɔwo gbe be míaƒe cedi la ele stable. Business people woe, ame ketɔwo ke doa agba ɖe gbetablo dzi, ame ketɔwo ke zɔ mɔ hegba aga le kpɔɖeŋu me sifa ayi ɖe Togo me agba sifa ala ƒle nua gbɔ. Wo petepete wo attest to the fact be cedi la ele stable alo e appreciate. So 4% depreciation la menye nu wònyo keke magblɔ be mekpɔ dzidzɔ le ŋu o. Therefore, I call on the authorities be nu kewo ke míawɔa ke cedi aga gain that stability be 4% la magaɖiɖi wu o la ne míwɔa. Ekpɔ NPP tɔwoa, tete enua nɔ nyonyo la, ɛ wodze agba to mɔ ɖe nu be Sami Gyamfi eɖo agba do dukɔ, ewɔ ale, ewɔ ake, ewɔ Ɖe be kaka. NPP tɔ, menye IMF ye gblɔ nya ma Mebe hafi o. NPP tɔwo yɔwoe va le edzi abe ha. M Tɔni. IMF tɔ ƒe amegã. Tɔni, ame Nyɔnua. gbãtɔ nu me si le enye Kɔdzo Ɔfɔn Nkrumah. No, that is you. I'm doing media. IMF. But I'm speaking. No, no, you are speaking your view, but I'm Yes. doing media, so there must not be misrepresentation. IMF ƒe nɔ te ɖe audit report dzi gblɔ nya aɖe Yes. gblɔ. So Yes. megagblɔ be NPP tɔ o. Yeah. Just go ahead. No, So please. so is it not a fact be Kɔdzo NPP Ɔfɔn tɔwo Nkrumah zẽ abe gblɔe? aleke miwo hã mi zãnɛ. Yes, Ne so nya mele dzɔ gbɔgblɔ ɖe be mia NPP dzia, tɔwo le egblɔ. miwo hã mi zãnɛ. Ne Mele tɔwo dzia, wohã zãnɛ. So Sɔni, mele gbɔgblɔ be ɖe NPP tɔwo le egblɔ. Is it not a fact be wogblɔe wa? Wogblɔe. IMF tse gblɔe. Gake nu keke le nya kemi me nye be Sami Gyamfi do va gblɔe be la, those are operational expenses. Business ɖeke meli ye awɔa made ga eme o. Ta ega ke woe ke dziɖuɖu alo míabe Bank of Ghana hede gold purchase program me la, eya ƒe eƒe fe ɖewoe kemi. And míaƒete mi se Tsetaƒome dispute the profit margin ya o. Eh, be mi wa 966 eh, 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 million le ƒe ɖeka me. Ta ne 966 he mi ɖu agba tu alo mi ɖe fe eh, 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 214 ne mi ɖe ne mi ɖe fe 214 la, mi me ka ɖe edzi be mi ɖu agba o. Elabe business la ne de ga business Okay, la, gake ele expecting be yeakpɔ returns o. So the returns far outweighs the losses. Ega ŋutinunyalawo le kpɔɖeŋu me, aƒetɔ ɖewo be Joe Jackson keke nukpɔlawo wonya nyui ɖe be those are financial gurus wole dukɔ keme ɖe. Aƒetɔ kemi kple ega ŋutinunyalawo le gbɔgblɔ be ɖe nu keke dzi Ghana tɔ le nye be míaƒe currency nenɔ stable. So nu ɖe sia ɖe ke dukɔ xea wa ke currency anɔ stable la, yiwo la yewo da megbe ni. So nenye be ega kemi wobɔ le pumping into the economy, ewɔe be egbe la Ghana tɔ le gbɔdzɔe kpɔ, ewɔe be egbe la enuwo va si le ɖiɖiɖi, eh, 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 petroleum prices wo va si le ɖiɖiɖi ɖe. They are in support. And ekpɔa NPP tɔwo propaganda ɖeka tse be la, eh, nuka governor be eyae ma katã fund enu kemi o. Fact enye be nenye be ke mi dze ŋɖe gɔme ke efe le vava la, miabu tame le ŋu le keke miawɔa ye a curtail efe ke miwo and le keke miawɔe ye wòanɔ sound. Ta nya keke gblɔ le ekpe ɖe kpe nye be Bank of Ghana e fund enu ke miwo va yi. This time la, ele gbɔgblɔ be ne ya transfer to the Ministry of Finance so that ne be budget ta mi le tɔni ese ama, ne be budget draw mi le for the year la, mia factor those management issues wo be this is how much we are going to use to support the currency annually. Kple susu be la, magava nɔ Bank of Ghana ƒe records wo me wòadze abe yɔwoe le agba ɖum nene o. So NPP tɔwo na mínya be yiwoe yiwoa nuka yiwoe kɔ gold eh, domestic gold purchase program kɔ vɛ. So if the same program is being run la, why should you be shouting? Wobe yiwoe kɔ go for oil kɔ vɛ. Go for oil eh, ne nu nyo nyo la, anyi ne mi le continue yi. So abe dukɔ nenea, nu ko ke míawɔa, ke Ghana tɔwo akpɔ gbɔdzɔe. He nuwo me afa ne mi vi ɖe unlike in the days of the NPP. He míawɔa ɖe, eya mi le wɔa gbe and I want to believe be the Minister of Finance and Economic Planning ɖe a factor in enu yawo so that magava nye be Bank of Ghana eya gale losses wo incur he kɔ le míaƒe CDS support o. After all, no support CDS kple mía ŋutɔŋutɔ míaƒe ga Tony, mía ŋutɔŋutɔ míaƒe ga ya kɔ support mía ŋutɔŋutɔ ƒe currency. Nu kae gblẽ le o? Babia babia nye be ɖe nu kae dzɔ abe NPP tɔwo wometɔ ŋu wɔe le ma yi me o? Yɔ ɖo yie ava la do ga from the Eurobond market ala do ga tso teƒe vovovoe akɔ akɔ va support currency yɛ. But this time we are taking money mía ŋutɔŋutɔ míaƒe domestic funds wɛ ya mi kɔ le CDS support yi. So enya nyi le gbɔnye la, ma wish be Minister of Finance neva signature. Míatɔ ƒe domestic funds la aleke dollar Mese babia wɔ me. ebe gbã eƒoe de me be nya gblɔm wole. Ele teƒe be Bank of Ghana megã be yewozã ten billion dollars kɔ Figure stabilize ni the. mate ŋu attest to the figure o. We are going to say domestic fund dollar de how is it domestic? Tony, eh, mele gbɔgblɔ Alo be okay, megblɔ we can Tony. say we have generated it by Yes, gold. míawo ŋutɔ mi Gold. generate Okay. ega keke mi kɔ le CDS support. Okay. Nye mele gbɔgblɔ be mi do ga alo mi tsɔ míaƒe ga kɔ le dollar support yi o. Mi kɔ le CDS kushini kple su be CDS La la míagblɔ be míawo anɔ ŋutɔ mi generate mía ga ŋutɔ mi generate through ga le gold míaƒe trade. yes. Ese me na ɖe míawo ŋutɔ ŋutɔ ya generate ga unlike in the NPP Ah, mo srɔ̃ tso ye nya woala la. do ga akɔ akɔ va wɔ nu ke. Mo So srɔ̃ tso míawo nya ŋutɔ la. ƒe agbagbadzedze eya wɔe be ƒe ke va yi me CDS enɔ stable. Mexɔe se be agbagba kewo ke mi dze hetɔ ŋu wɔe be enɔ stable le ƒe ke va yi me la míagawɔe and enye nusɔsrɔ̃ ne mía pete be míate ŋu support míaƒe currency eye wòanɔ strong among the other trading currencies so worldwide. So edɔ wònyo le edzi yi. Mexɔe se be by the time he this year ƒe budget ke woava present ne mi la, the minister will factor in some of these things so that maganye a Bank of Ghana ɖeɖe ƒe agba o. Akpe, akpe, beautiful. Yo, Honorable Sefaji Agama, ye ma eŋume ɖem na mi, eŋume ɖem na mi tso dollar ƒe nya ŋuti. Ta kpi ɖe koa, dollar is work in progress. Yewo gbagba sia gbagba dzem be wòanɔ stable. Me stability koŋ ye nye experts woƒe ŋkɔ ye gblɔm experts wo le. Bokpin ha, Professor Bok, Bokpin kple tɔ wo katã nya ma ko gblɔm le ma ta. Alright, video aɖe li yi ke Honorable do ɖa mi zi geɖe mi mewɔnɛ aleke o gake abe because of nya yiwo ƒomevi dodo ma and because of our channel la, madzi be míaƒo video ma. Gbã nya yiwo ke nukpɔlawo sesem tso míaƒe amekpɔkpɔ ŋua, woawo ŋutɔ ƒe nyawoe ma. Menye míawoe ɖu wo to ɖe ŋume na wo. Ta woawo ŋutɔ ƒe nyawoe ma. Ŋuɖoɖo sia ŋuɖoɖo yi ke te nya ma woa, woaɖo ŋu. Yo, míatrɔ ɖe video ma gbɔ, míase adze yi ke Apia Kubi me ŋkɔ ɖe ma ɖo le míaƒe sister channel ɖeka. Mi gbɔna. Small powerful people. Yes, but you don't know that I was an endangered species, that I ought to have been taken out at the primaries when he didn't succeed. They say, by all means. When you wanted, when you and your people wanted to remove Ken Ofori-Atta? Well, it is not. Is that why people were something chasing that we you? wanted to remove him. We thought that at the point in time, we needed a change in the finance ministry. So it was an honest appreciation of this situation. And the advocacy was planned, and I was the one chosen to do the advocacy on behalf of the group. You understand? So I became a target of attack because people saw me as being not responding to the expectations of my party. But Ken Ofori-Atta was indeed removed before your primaries. Yes, but will they, forgive you for what they call the sins of the generation? They won't. Okay, that's an interesting one. You see, they won't forgive you. So I knew the hands were chasing me, but I thought that I'd give it a try. I'll do my best. Was there a And lot I of have no regrets whatsoever for being the advocate on that occasion. I have no regrets. I'll do it again because that is what I believe in at the time. And it was a prayer that we put before the president. And indeed, we were within the Constitution. We had every opportunity and right to do so. So we did it within the Constitution to let the president understand that we are picking information from our constituencies that the hardship is getting unbearable, and it is because of the input from the finance ministry that people are facing those challenges. So let's just get him out and get somebody in so that at least the confidence that that will bring may even affect the economic progression. Yo, míaƒe nyaselawo kple nukpɔlawo, adze yi ke ampia ga Apia Kubi ɖo le míaƒe sister station ɖeka ye ma. Madzi be ŋma nanye topic koŋkoŋkoŋ o, gake madzi be Honorable James ge na wò miniti atɔ̃ aɖe tso nya ma ŋuti. Maxlẽ miaƒe nutsotsoewo ke gbɔnye va hafi magatrɔ ɖe Honourable Sefadzi Agama ŋuti. Kpuiɖe ko mi mi se le English gbe me koe nye be gbã wo gbagba dzem be yewoaɖe ɖa be ebe I was an endangered species. Efia be menye elã nublanuitɔ le abe aleke wobe koklo ƒe nya medzɔ le vako ʋɔ ŋu o. Nenema koe ta yenye lã yi ke yelé blanui le ye ŋutɔ yewo tɔwo dome elabe wodi be woaɖe yeƒe agbe ɖa. Ŋkee ta hã le akɔ yi ke yewobe yewoada ele be yewoanya ame ke tikiti dzi nɔ ge ne NPP ayi ɖe sewɔtakpehame le ye ŋutɔ yeƒe sewɔtakpehame tsiam to mea, wotsi atsitre ɖe yeƒe agbe ŋuti. Ke eye wònɔ ŋgɔ ne MP-wo ke be ne woɖe Ken Ofori-Atta ɖa hã, ena be ame aɖewo motsɔe ke koŋ o. Nya ya ƒomevie nye enyawo wòkɔ da ɖi. So nu yi dzi míanɔ te ɖo nye I was an endangered species. Alright, ne míeƒo katã, míeƒo katã ne ɖe zi ɖoɖoe menye nye ŋutɔ la, míeƒo video katã le TV-a dzi. Ta metrɔ ɖe James ŋuti. Tony akpe. Míeƒo ŋua TV-a dzi eye gbɔnye mese katã le o. Still it has not been established be la Appiah Kubi gblɔ be NPP tɔwoe la wo poison you. Yes, that's the argument here. That's the argument here. Evidence ka alo video ke mia ŋutɔ mi ƒo ne mi le ɖe fi ka gblɔ le be NPP tɔ poison ni. Okay, if you can tell us. Gake fi ka which part of aba which part of the video? No, but Di prime keke minister. oh a lot happens. Who told you that election nu yɛ internal conflict ko va na? Ta NDC No. tɔwo ta va ge ɖe Eh, ta NPP mele tɔwo gbɔgblɔ be dome. nye me gbɔgblɔ be NDC tɔwo because nye mese le video ɖeke me gblɔ be NDC tɔwo o. Eye nye mese le video yi ke ke mi ƒo ne mi ɖe wòe me la, wòle gbɔgblɔ be NPP tɔwo NPP hã. tɔwo wo poison you. So you can't come and sit here as a communication officer for a whole municipality like this. Ava gblɔ ɖe fi ɖɔ la, eh, eh, NPP tɔwo la, wole ame poison, wole ame wu. No, no, let's take this platform seriously. Menye be Kantata wɔ aƒe nye fi o. The number of people watching us this morning la, no concert o be mi va wa. So that next time mi va fi ne na amewo be no kpɔ Veyiba TV la, woanya be la they are coming to listen to proper bouquet. Menye be menye concert wa miava nɔ le fia va do ɖe fi be. Ah, make a concert out here. Yeah, your guest. All right. Ẹsẹ̀ náà dà so it has not been established mẹgalẹ gblɔ be bẹ established be Appiah Kubi egblɔ be NPP tɔwo la wo poison yi le teƒe ɖe ke o. Aƒe Sefadzi ava gbɔgblɔ fi ava nɔ gbɔgblɔ be la mi NPP tɔwo la mi le ame wu o alo mi le poison ame wo le kuku o. Ele dze agbagba ɖe sia ɖe dze. The reason why I am not trying to be hard on you is that enye be ele you are trying to stop him but la ele egale edzi yi. So you should continue. Enye ƒe argument nye be if this is what he is saying, so should we also say be la NDC including President Mahama, you will blame President Mills? Eh? Should we say that Mose ame nɔ agbe mi kpɔe alo ko mi se be ŋusẽ le ŋu etso check up gbɔ ŋusẽ le ŋu wòle jogging wòle airport mi abete mi kpɔ video oyi dɔme following day ala ku up to now menya tse wu miaƒe president o eh ne mi nya tse wia ebisa ata tse wi ye mi nya mía nɔvi yiwo ewɔmɔ ami bu ama klutɔ ge la ku le plane me dzɔ ɖi. Eh, report ka gblɔ. Ame even your own MP ke ku ŋtsɔ kura tse. Eh, ayawa so is also. MP ke ku ŋtsɔ. Ke baba jama kple tɔ va do gbe be wo be ne va xɔ seat ma. Should we say be you wia? You see, this kind of comment wey dey má jẹ be ne nɔ dodo la mi tsi we are officers of the party. Menye nya ya tɔgbuiwoe anɔ dodo to mía nu o. Ɖeviwoe anɔ nya ya tɔgbuiwo gblɔ, not we. Eh, menye míawo o. So please and please, as a host, I will again, so far as me can prove, video yi keke egafo ne mi le we, Appiah Kubi mega mention NPP tɔ ɖeke be, alo megblɔ le video yi keke mía mi se le fi be, Ebe NPP tɔwo poison yo la, you ask him to retract that comment. Please and please, ask him. to retract that comment and apologize to the people of NPP and your cherished listeners. Joke of the century. Thank you. All right. Uh, Nenye be ne ewɔe o, then it means you are allowing us, Bella, we can also come here and say whatever that pleases us. That's all. And I want to give you this assurance, but we will do it. All right. Uh, nukpɔla kple nyasela, uh, Honorable James Ge ƒe ŋƒoe ma miese va. Medzi be miame va mianya be esewo le dukɔ me. There are laws in the jurisdiction and enye yi ke abe menye host alo ame yi ke le domea ne miame va mewɔ nye dɔ le akpa kple va. Megblɔ na mi be enya yawo tsɔɖuatɔ le nya me megblɔ na mi elabe mi mata gblɔ be Appiah-Kubi be ne ɖo ga be NPP tɔwoe wui hã mi ke be NPP tɔwo katã nye amewulawo. So me hasty generalization ƒe nya gblɔm tso gɔmedzedzea me ta eku ɖe mia gbɔ. Messages ɖeka va ɖo hã woli enye be yiyi tsi atre mia ŋuti ta madze messages wo hã xexlẽ. All right, good morning to you, Delali tso Trafalgar, mia ŋkɔ sem. Good morning to you, Anne. Eha mia ŋkɔ sem tso Accra. Good morning to you, Anne Teresa. Good morning to you, Benyigba TV. You are doing well. You are doing well. Also, oh, ebe mi miaƒe transmission improvement sia yi. Ke Belindin tso HTU. Eha mia ŋkɔ sem. Eha be eha do gbe na mi. So I'm basically reading your greetings. Gift do message nam, mekpo message hã, Lynn hã do message nam, akpenɔ for your messages. Ke Phyllis Daike Osabute be yabia do ask the NPP man why couldn't they do the injection? 10 billion ƒe nya ma gblɔm nele be yewo hafi dɔla. No, so oh, hold on, hold on, oh, hold on. Eyi vava ge na ɖo nya ŋuti menye ya me ama me ŋdɔ le ƒe nya ko bia o. All right, yeah, okay. Ke míaƒe ame aɖe nɔ mía ŋkɔ sem tso tso Bentota ya Bentota ƒe dzedzem le eƒe eha mía ŋkɔ sem. So big ups to you for listening. ATU, Henry le ATU hã mía ŋkɔ sem. Yeah, good morning, clear show, good point. And ask the NPP man to calm down and express himself. So that's comment. So we're going to gblɔm ne le gɔme. All right, Joy Choho hã ɖo message na mi. But NPP, NPP, they are liars. All right. All right. Matrɔ ɖe sefa dzi dzi ne nàge ɖe me kpui ɖe hafi míayi nyawo dzi. Tony, Yeah. Magblɔ be etse nye James ke eƒe nublanui wɔ amuti ke ale gbegbe ale be menye didi nyɔnyɔ hafi o gake nyateƒe koe nye be le agbe keme ɖe edze mi srɔ̃ leke ye miatso nyateƒe ne ŋɖe he dzɔ he mele eteƒe o la ne miate ŋu agblɔe. Ekpea he wòle agbagba dze be ya defend eke le he defend yi le he nye Andy Appiah-Kubi tɔ he le agbagba dze be yakutsitɔe ɖe me pull out Hawa Yakubu tɔ kɔ ɖo ɖa wɛ. Mebe Tony. megaŋɔ xlẽ ŋɔ tsi fia. Ewe ma xlẽ o. Whichever case, Ewe ma whatever it xlẽ o. is there, we can't. I know. What do we achieve by? No, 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 no. This is about history. So me pull Hawa Kumsin, like Hawa Yakubu ƒe publication ke wowɔ ɖe eƒe ŋkɔme 22nd March 2007. Yabe heading ah, I was poisoned. Hawa Yakubu declared and my joy online. Ɛsɛ da de. Okay. So ne mi nye political party ɖe ke miabe members o. Menye NDC tɔ ɖeke le gbɔgblɔ be NPP tɔwo poison yi o lo. NPP members o yewo le nya ke gblɔ. And Hawa Kumsin ƒe nu ke le fi. Ɛsɛ me da ma me le kuku na mi ɖeka ne ma xlẽ paragraph ɖeka alo ve. The late Madam Hawa Yakubu told a number of people before her death that she had been poisoned. Bye. Megbɔ. The Daily Guide newspaper reported on Thursday that Emegbɔ enyi ma xlẽ. And that's the crux of his argument. For my communication, the enyi ma xlẽ. Abe the Daily Guide newspaper reported on Thursday that Madam Hawa Yakubu said she was poisoned through someone in her house, but she would recover. The paper quotes the Greater Accra Regional Oh, Youth oh, Organizer of the hold on. New Patriotic Party, Alhaji Yusuf Ahmed. She spoke to me on 1st of March this year from London and told me that she had been poisoned. By someone in the house. Yeah, amewo kɔ wo poison na wo srɔ̃ wo amewo da. Tony, Tony, Tony. Honourable. Tony, menya be ɖe Patience, edi be ya- patience, ya- Ahujo. Hold on. Patience Ahujo do message nam. Good morning to you. Isi ngi dzidzɔ ne ba amaro kra mo te miaƒe nua test na wo gake oh, they are forcing to do that. I'm really enjoying this. So good morning to you, Patience Ahujo. I received your message. Ya kra dzi be ayɔ aƒom ɖe nua me gake menya o ge edo edo mía ŋkɔ sem tso aƒlawo edo ya ya sia ko ebe ya ya ne nua ke kɔ Ebenyigba TV ye koe danɛ ɖo le yeƒe tsɔba ta medo gbe na aƒlawo tɔ katã. Mía ŋkɔ sem. Aƒlawo ƒlalala. Aƒlawo ƒlalala. Sipadzabadzaba fifi. Alo Alo gbe ɖe mi le ŋdi ke. Etsɔ eta menye ye ɖeka o ele ba ko na me wòava ŋkɔ nɔ mía ŋkɔ sem ta aƒlawo tɔ mido gbe na mi katã mido gbe na tɔgbui fiti mido mi gbe na tɔgbui fiti. Ke Volta Anas eya mía ŋkɔ sem. Good morning to you. Okay, Volta Anas, but we should give him opportunity to appear on the show to tackle some of you. Volta Anas. Volta Anas, nya yewo gblẽ le dɔme ƒe na ye yava klẽ mi le show dzi. All right, so just 2 minutes, the final points. Let's wrap up on all the things. 2 minutes, and we'll be done, Honorable. Oh, James, I Hello, 2 minutes. Lamentation, 2 book minutes. of book of Mark the Lamentation. messages. Tony enya ke be ma gblɔ koe ɖe kpe be ɖe. Mm. Edukpɔkplɔ ɖe is a serious business. Eya ta nenye be enu ko wo NPP tɔwo metɔ wa o. Ne mi va le wa ɖe, at least appreciate us. Menye ɖeko miatsɔ anɔ noise wa, ne gbe ŋuti ŋfɔ la wa tɔ. Ke mi ɖe next time ase fua la wa. Ne me ɖi ƒo na aƒe nyɔma ki va yi, etɔ ya kura bobo. Ne ne le gblɔm gbe ɖe, dukɔ me efa ne Ghana tɔwoe. Ame sia ame kloe le ŋudzedze kpɔ including yɔwo NPP tɔwo. Yɔwo ame ketɔwo he tafratse ema yiwo me he NPP nɔ zi. Wometɔ dzena mi dɔ be ʋu eme o. Egbe we are all buying the fuel. So efia be nane le dzɔdzɔ. Nenye be mi do ho to aƒlawo mɔ ke. Hedzi zrɔ̃ hele dzo da mlamlamla abe ahuhɔe nene. Abe leke Perry Nuwɔɖu Kwasi ke nye NPP Regional Communication Director hegblɔe. Gake le ƒe enyi mea, aƒlawo mɔ ɖeko gagblẽ ɖe edzi. Enya be there was a time wova ma mɔ na wo ɖokuiwoe. Wova ma mɔ na wo ɖokuiwoe ave ave area me. Dzodzekpa dzi kple teƒe ɖewo. Amewo ɖeko wotsɔ grader la kplo ko ta ɖa le mɔ dzi. Emɔ zu sakora. He election 2024 gbɔ he ɖem agba na va ƒle gravel he la le refilling wa le mɔwo dzi le teƒewo wo le mɔwo dzi gbugbɔ grade. NPP tɔwo tsitre ɖe ŋu. Wotsitre ɖe ŋu. Be. Be mekpɔ mɔ awɔ dɔ ke mi o. All right. Ese me ɖa. Ta nenye be gbe ke mi trɔ va ke mɔwo be mía nu. He dukplɔla John Mahama, Honourable Governs Kwame Agbodza, he megblɔna be eya nye mensa na míaƒe road ministers wotso Volta region. He le agbagba ke si nu dze ɖe. Nu ka ta ma ƒo asi kple ni o? Ele be mi kafu wɔe be ɖe wole agbagba dze ne mi. Mexɔe se be edɔ ke wɔe ke le tome ɖe. By end of this year, edzi adzɔ mía pete. James, ne mi ne be mi do eho ziavi amfɔe mɔ ɖe ɖa nu be ni si eɖo ta ma azɔ dzi wa azɔ dzi ɖe gake eŋumakpemakpe tɔ mi nɔ zi dzi ƒe nyi me wa ŋɖeke tso mɔ ŋu en egbe va bɔbɔ fi ka le nya ɖewo gblɔ ta ŋdɔ le ɖi medzi be nanɔ gblɔ Akpe. tɔni me le gbɔgblɔ be ɖe mekpɔ teƒe aƒe during the 2020 campaign election campaign time ɖe Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wokɔ V8 kɔ sofi ɖe me kɔ zikpui kple nuke ɖe me kɔ pickaxe ɖe me ova you house le fi va gbɔ ka sod ne road project ke nɔ edzi yi le ɖe ma yi me tso le sɔkɔde etoe kɔ va yi ɖe titiri nu. How can that road last for 8 years? Yẹn ní mílẹ̀ gbọ̀gbọ̀lọ́ la kẹ́ mi lè mía challenge asi very tafra ɖo mi le opposition and na just for the sake of opposing everything. So Safaji Agama. miawo de mi ɖo to ne mia enjoy good governance aban papa John Mahama le duke kplɔ and edzi le mía pete Akpe, dzɔ akpe. míado gbe ɖa be John ne Mahama nane dua ganyo kplɔm fifie. edzi mía dzɔm Sefaji Agama ƒe taƒonyama yo matrɔ ɖe James ŋuti ale be hã naƒo ta na mi message ɖeka ɖe hã gale afia James matrɔ ɖe ŋu. Good morning, Evenyigba TV, you are doing well. with your with your morning show. Please, please, let's be right. Please. So good morning, Egbeyingba TV. You are doing well with your morning show. Just keep it up and go higher. Watching live from Tema. Yota Joe, Dan Joe, Mianko Sem, Joe Keke, Tema. Now, number no screen idea, number messages no vocal Hanover far. Dunu Mianko Sem, good morning to you, always listening to us. We appreciate your journey. Abigail Mianko Sem to Agbogba. I'm watching from Agbogba. Beautiful, beautiful that Abigail Midogbano. Kakefia mi jime comments on ava ne meten comment anglogo do vocal audio message. You view I know fia leke ya do ngware WhatsApp ji kona na ponga do rako nyawo meto metro honorable James Nchi. Yo Tony Akpe. Me gare repeat there. Ofe platform kela. Ela be other platforms where you keke mi there now. So nebe mi va fi. Nebe a allow be let me go. Proof ya ba chichi na bela amedebe ya yo poison la peme ta ifia be npp to we ya wi ya poison. You see the whole communication officer anu nu fo le communication officer anu nu fo le a nice show like this. Let me continue like this la your viewership if care is not taken, people will not be following us. People will be following us. One, NPP government, me have time. Be me America for eh me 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 DNA. Me nya na de kesi be me have one. We are talking about proper governance. NPP in a year will not waste taxpayers $10 good billion, Bella. You can inject the steady stabilization. But at the end of the day, steady stabilization killer, not the benefit they can call. Now, prices of goods and services are increasing. Yale chichinembela 10 good billion la, and again, several GDP million le feel we go board financial statement la. I'm a business student. Profile doctor financial statement the color our profit the same time la our loss. That's what we are educating you, but those are operational expenses. All right, you do not wait for you. No. I have never seen in any financial statement. But at the same financial statement la, the company is making profit and still making loss. It's only NDC over financial statement. It's only NDC over financial statement. Yeah, they are making loss at the same time making profit. Evidence eke kɔfɛ bɛ challenge lɛ fi bɛ mi adzo afi mi adzo ne kɔ akɔrɔ fu mɔ ne kɔ ɛfɛ ne kɔ ziavi mɔ ne kɔ contract ne kɔ kɔfɛ ne ba gblɔ bɛ yóò award contract yà kɔ dana yi afi mi ami va eyi keke mi ami va fi la ne o bɛ tan bɛ tan wa wɔ. So this alone expose your lies, your incompetence as a communication officer. James Gare, communication officer of the MPP. Nkoma mi se fia no wi bo me ke amaga ke le chicha me enye du shikpa je enye miaƒe assembly me no la ga nye communication officer ne NDC le ho chichi na me chia ŋutɔ me woawoe nye amekpekpe tɔxɛ ke va kpe ɖe ŋutinye le wɔna me ɖo ŋku dzi be le fi la gbe ganyi ma me mɔkpɔ ne miaƒe mɔ me fia be ɔnu kpɔ nye miniti ewo aɖe ko aɖo adze ɖe kpakplim Honorable Stephen Adom meda akpe ne mi katã abe aleke miwo ɖeka kpakplim meda akpe ne dɔwɔhatsiwo katã yi ke nɔ mɔ gbɔ he kawo nam ale be miaƒe mo miaƒe ŋuƒo kple tɔ katã va ɖo mia gbɔ. Tony Magboy kplɔ mi ne Mawu magake tsɔ ga andrea me mia gbɔ nɔ be miga teƒe aɖe ko mi le TV aɖe asi gɔŋ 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 ŋkeke me ne nyo na mi bye bye. my brother. Life is deeper than you see, my sister. If only you knew. Life is full of challenges, don't forget that. Everybody fights battles they don't broadcast. They said he was caught butt naked in a bed. They called him a sinner, wrote his story as dead. But nobody asked if his soul was bleeding. Nobody cared what his heart was needing. A broken man cries with a silent tongue. The world throws stones, never asks what's wrong. When you see a man I saw diving in the sea, understand he knew the risk, still he took that leap. Don't be quick to judge, don't be quick to throw. If only you knew what the pain won't show. If only you knew. If only you knew my story too. Yeah. No one cries without a reason. We're all victims of a broken system. If only. Sky King says, if only you knew. Would a man with a broken phone not seek a new one? Would a woman with a torn slipper not buy another? We try to fix what we never even broke, and when it can't be fixed, the love goes up in smoke. We are all hurting, scars we conceal, but the world claps loud when a brother falls still. If only you knew how I prayed through the night. My story fades like a teardrop out of sight. When you see a candle burn.